Lelelele. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music. Mekpɔna Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele. Dze gɔme, agbe ŋdie nye akpɔ mi le Avenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzi. Nye gbe nye Ablaɖagbe, dziŋue nye ƒe ŋkeke 50 le ƒe 2023 me. Meka ɖe edzi be wò kple aƒekɔ mi le lãmesẽ me ŋdie. Nu yi ke medzi be mana nànya ŋdie enye be amegbetɔ ɖe sia ɖe ehiã be míano dedie. Gake mía ŋutɔ míaƒe agbenɔnɔ ye wɔ ge be míano dedie. Mía ŋutɔ míaƒe nuwɔna ye wɔ ge be míano dedie. Mègabe yeatso dukɔ me nyawo atsɔ wò ye ɖokui tɔe fũu akpa yi ke atsi dzodzodzoe le ɖokuiwò me o. Elabe kuxiawoe ya woli gbawo tso gbe. Ye míaƒe nuwɔnawo ye wɔ ge be kuxi mawo nua na atso. Gake nenye be mímeŋu adedzitɔ wɔm le dukɔ mea, ke ekpɔ ge be kuxia ɖokoe ganɔ anyi. Ta megatso dukɔ me nyawoa natsɔ lɔ helehele ɖe kɔta gbawo tso gbe yi ke awɔe be na azu daflatse ŋɔli lɔfɔ ŋu a awɔ ɖe awɔ ɖokuiwo be ase ano yi mu. Ao, dze gbagba yi ke nalé be ne ɖokuiwò. Eye ne fɔ ŋdi aɖo ɖaŋu nyui ne ɖokuiwò. Megblɔ nɛ gbawo tso gbe be amegbetɔ ɖe sia ɖea, mina be míaɖo ɖaŋu nyui na mía ɖokuiwo. Nu yi ke ado wo ɖe ŋgɔgbe, nu yi ke ahe ŋgɔgbe yi kɔ vɛ ne wò kple wò aƒekɔ, wò ƒometɔwo kple ame yiwo ke ko nèdze sie kɔa, gbawo tso gbea ko ŋuwo ɖo te na anɔ wɔwɔm. Ele vevii ɖe. Ta mina be míaƒoe de eme. Mado woe zɔ no. Nɔvi yiwo ke míakpɔm le Facebook kple YouTube akpe be miawɔ ɖeka kpli mí. Ɖo ŋku edzi be àte akpɔ mí hã le wò TV dzi fi sia fi yi ke ko nèle. Le xexea ƒe dzogoe woame enea katã dzi kɔtɔ koe nye be nàde ŋkuvi woame eve ɖe wò agba dzi kɔ evɔ ke èle Avenɔ TV. Ne ènya nye ʋevi, nètsɔ Muga-ŋutome alo ʋedukɔ yi ke me nèlea kɔ elabe ʋedukɔwo sugbɔ ale gbegbe. Ehiã be nàkpɔ Avenɔ TV kple susu be nànye míaƒe dekɔnua, nànye gbegbɔgblɔawo, míaƒe lekewɔnuawo kple nu vavã xɔasi yiwo katã yi ke ko ebe ɖe ʋeawo me kɔa. Avenɔ TV nuwo katã ɖe ge ɖe go. Ta meda akpe be gbawo tso gbea miawɔna ɖeka kpli mi. Ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton. Enye kple nye dɔwɔhati Dzie Jom Happy Dara ye le aƒea me dzie ke míegadze ɖo gadzro nuwo me akpɔ be nukawoe fɔfɔm ɖe te le dukɔ me ŋdia hã. E, dudɔwɔla xoxo alo dukplɔla xoxoa ƒe kpeɖeŋutɔ, e, Aƒetɔ Emise Arthur esrɔ̃ nya ɖe gblɔm. Enya ka gblɔm aƒenɔe le míege gege ɖe eme? Nenye be míeva míaƒe nutowo me ɖe, ŋgɔgbeyidɔwo ɖe, leke tututue wòle? Aƒenɔe tɔ tsi nya ɖeka va ɖo. Menye nuto ya me wòtɔ tsia, nuto ma me ɖeka koe nu yiwo dzɔdzɔm lo. Edzɔdzɔm le Ghana katã. Susu ma te míedze ɖo ge ŋdi ya. Ale ŋku ɖe ŋma ŋtsi. Minɔ mía gbɔ matrɔ to me kpui ɖe ko. Nenye be mevaa, nuxlɔ̃ami nya kpokploe aɖe le asinye medada ge ɖe gbɔ. Ne mede ɖe gbɔwò vɔa, nye dɔwɔhati Dzie John Happy Dara kpekpe ge ɖe ŋunye míalé ŋku ɖe nyawo ŋtsi le ŋdi ya. Ta ŋdi ya ɖe míeva be míakpe ɖe ŋuwò nàse nane gɔme ŋdi ya. Mègayi afi aɖeke o. Megbɔna fifi laa. Agbeŋdila gake míele agbe dzi loo, míele vivisese vivisese le Avenɔ TV. Yeah. Vivisese vivisese le Avenɔ TV. Míele vivisese vivisese le Avenɔ TV. Hey, yeah. Vivisese vivisese le Avenɔ TV. Ooh yeah. Yo, ŋkɔnye nye Hansbergs eye èle Avenɔ TV kpɔm. Mina míakpɔe, enyo ŋutɔ. Haha! Keep watching Avenɔ TV. Mwah! Ke na mi nukpla veviwo be migali kpli mi wɔna nye agbe ŋdi. Ŋkɔnye nye Sedem Timothy Hamilton. Medzi be míazɔ ɖe edzi kpla, míalé ŋku ɖe míaƒe nuxlɔ̃aminya ŋu ŋdia. Enya ke le asi na mi ŋdia, ŋti ya ɖeko meƒo ƒui kpokploe ɖe be na ase nane gɔme ŋdia. Mikpɔe ɖa ne míayi ɖe dzeɖoɖoa dzi. Akpe ŋdi atɔ hã ele kpokploe ɖe ale yi ke aguda yevua ŋlɔe yi ke egaɖe asi ŋkpui ɖe kɔa ebe, You are not meant to be loved by everyone. You are not meant to be loved by everyone. Just be yourself and move on. Just be yourself and move on. Akpe na mi ta ye nye ma you are not meant to be loved by everyone just be yourself and move on. Enya kpui aɖe yi ko gblɔm nenem ƒe nuxlɔ̃minya ya le. Ɣeaɖewoɣia daflatse mía amegbetɔwoa, e, maɖewo ƒe nuwɔna wɔnɛ be míetsina dzodzodzoe le mía ɖokui me. Maɖe ƒe afɔɖeɖe wɔ ge be dzidzeme yi ke wòdze be nàkpɔa, mègano nenem ƒe dzidzemea kpɔm o. Elabe mema ƒe nuwɔna nye nu yi ke daflatse E, ewɔe be veve sem le ɖokuiwò me. Gake nu yi medi be magblɔ na wò ŋdi yae nye be, agbegbo ya ŋu nèva wò nɔvi yi ke nye kpɔm ŋdia, Mawu gã geʋle ya yi ke wɔ wò ɖo ɖa, ewɔ wò ɖe eƒe nɔnɔme ŋu, ye wòwɔ ame aɖe hã ɖe eƒe nɔnɔme ŋu. Gake medi be nàse egɔme be mía katã mìnye ame ɖeka o. Ta menye ame geɖee wò nuwɔna dzidzɔ do ge na o. Menye ame geɖee asi da ge ɖe dziwò. Menye ame geɖee yi gakpɔ wò yi ke ako ŋkume ne wò. Ta nenye be wòdzɔ nenemaa, xoe de eme. Maɖewo le agbe ya me fiya medze agɔ ɖeke wo dzi o, mewɔ naneke ne wo o, womedze si wo kura gɔ̃ hã o. Womedo go wo ŋkume kple ŋkume kpɔ o, ɖewomahiã wokpɔ wò le ŋkuʋuʋumɔ dzi, gake wò ŋu dɔme vem no, wò ŋu dzi kum no, ne wokpɔ wòa, ewu yi ke woaɖo tsidzo dzi akɔ ɖe ŋutiwò. Agbe ya mee nenema ko wòle. Ta menye amesiame yi ke le agbegbo ya ŋu ada flatse ye wònya gbɔ lɔ̃ ge o. Ta nenye be fi yi ke nèkpɔ ɖokuiwò le ŋdi ya, ame aɖe le afima yi ke nèkpɔe de dzesi be yemedze agɔ ɖeke dzi o, yemewɔ naneke nɛ o, gake yeƒe nu medoa dzidzɔ nɛ oa, medi be nàxɔe de eme. Amewo li nenema. Amewo li nenema. Menye amesiamee lɔ̃ ge le agbegbo ya ŋu o. Wò ŋutɔŋutɔ hã da flatse, wò ŋutɔŋutɔ yi ke nye kpɔm kura hã, menye amesiamee nèlɔ̃ o. Ame aɖewo li fia womedze agɔ dzi o gake naturally-a, woƒe nu mege ɖe ʋume ne wò o, woƒe nu medoa dzidzɔ ne wò o. Nenemae nye agbe me ema. Ta nenye be wòdzɔ nenema yi ke mèdze agɔ ma ɖe edzi o gake wò nu dzi kum ne mema, mema me wò toto dzim nàkpɔa, dze gbagba ne mɔ mema ne wòava yi. Elabe menye ame geɖee lɔ̃ ge agbe ya me o. Ne ɣe dze ɖe, nenye be ɣe dze ŋdi ʋu hafi ɣe naɖo toa, menye ati mumu ɖesiaɖee ƒuna alo ɣe ma bina wòƒuna hafi ɣea ɖona to o. Atia ɖewo lia, ɣe ma ƒe bibi wɔ ge be woyrɔ ge le wo ɖokui me sum. Gake ɣe ma ke hã wɔ ge be atia ɖewo lia, yonye be ati mowoa, wohiã ne ɣea ƒe bibi hã be woatsɔ wɔ dɔe ta, àkpɔe be ati mo hã, wo, wotsotso ge le wo ɖokui si nyuie ɖe. Ta ehiã be míakpɔe ade dzesi be amegbetɔ ƒomea ɖesiaɖea, menye ame geɖe ŋu dze gee wò nuwɔna le o. Ta mègahã be, mègawɔe hã be yeƒe nuwɔna nadze ame geɖe ŋu o. Nyemenyana be nyae me kɔkɔm na wò o. Megbɔgblɔm be menye ame geɖe ŋu dze ge wò nuwɔna le o. Ta wò ŋutɔ hã ɖe, menye ŋu wònye yi ke nàbe yeawu ye ɖokui be yeƒe nuwɔna kokoko nedze ame geɖe ŋua? Wò nuwɔna mete ame geɖe ŋu dzedze ge o. Ta dze gbagba yi ke wò ŋutɔ nɔ ɖokuiwò me ko. Ee, ɖi ƒodo na ɖokuiwò. Ŋma medi be magblɔ ema. Ɖi ƒodo na ɖokuiwò. Wò ŋutɔ tso dzideƒo aɖe na ɖokuiwò be xeyi ke ko yeate awɔ kɔa, eyi ke ado dzidzɔ na ye ɖokui kɔ, dze agba nàwɔe yi ke nàzɔ ɖe ŋgɔgbe. Elabe wò nuwɔna aɖeke mameha gbogbo ŋu dze ge le agbe ya me o. Maɖewo li kokoko enua nyuitɔ wɔ ge gakea, mewò ŋu dze ge o. Mewò ŋu dze ge o. Amewo li nenema. Amegbetɔe nenema ko míedzɔe. Ta míkpɔe míade dzesie be ne èle teƒe aɖe ye mèdze agɔme aɖe dzi o, gake wò nu dzi kum ne mema, wò nu dɔme vem nɛa, menye naneke tae o. Mema ye nye ma, wò hã wòe nye yi. Ta dze agbagba nàxɔ ɖokuiwò de eme, ne mema hã naxɔ ɖokui de eme kɔa, nàzɔ ɖe ŋgɔgbe. Eme nekɔ ne mí be ame ɖesiaɖe, amegbetɔ ɖesiaɖea,. Ele vovovo. Ta menye ame geɖee wò ŋu dzidzɔ do ge na o. Dze agba wò ŋutɔ nàƒo ɖokuiwò de eme. Do dzidzɔ ne ɖokuiwò ne nàzɔ ɖe ŋgɔgbe. Meda akpe be mise nya ya. Miɖe mɔ nam be matrɔ to me kpiam. Ne mevaa, nye dɔwɔhati J. John Happy Dara le gbɔnye. Ege gege ɖe eme yi ke míayi ɖe edzeɖoɖoa dzi. Wɔnae nye agbe ŋdi. Ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton. Megbɔna fifi lae. Yo, started rapping with some dark groups, some companies, the dogs, the call, I the read bad families, maybe not the strategy, differentiate for enemies, we ain't never giving peace, instead of shit. Yo, bend over the place off, man, they can't stop, all I'm doing now be cluster. Hey, anytime we show up with the gang up, they gonna see I be master. Yo, gblɔ na wo bena ame aɖeke megatre ta no si le tetekpɔwo gbɔ. Ah, nusesewoe nye ame mi ɖe dɔme ne mi lɔ̃ ami ve dzi le nagotɔwo gbɔ. Kpes for the hood representing Avenɔ TV agbenudi vivi sese sɔŋ ne edzi be yease vivi koa le station a keep it locked gblɔe na ame aɖe ne ame aɖe hã nagblɔe na ame aɖe Avenɔ TV míwo ŋutɔ mía tɔe vivi sese sɔŋ. They multiply the breeze, not say vivi when the beast is satisfied. Who the hell is bringing Aite to McIntyre? This rapping no be things. It be Akpe na mi be migale mía gbɔ nukpɔla veviwo. Mizɔ ɖe ŋgɔgbe le míaƒe edzeɖoɖoa dzi ŋdia. Mía nɔvi yiwo ke wɔ ɖeka kpli mí le Facebook, akpe sia mekpɔ mi tɔxɛ ɖe ŋdia. Mía nɔvi Richmond, akpe be nɔ ɖeka kpli mí Richmond Brain, akpe emía kpɔm ŋdia tso Akatsi kpotame. Leke nye kpotame kple eƒe golɔgoewo? Meka ɖe edzi be nusianu le eteƒe ŋdia. Nenema ke mía nɔvi Catherine Ahoma, emía kpɔm ŋdia tso Tema West. Ko gbedonami tɔxɛ na Honourable Carlos Ahinkra nem sia. Meka ɖe edzi be Tema West nutoa me tɔwo katã wole lãmesẽ me ŋdia. Nenema ke mía nɔvi Rose Tete, mía nɔvi Rose Tete, emía kpɔm tso Xɔxɔe le Amoga nutoa me. Leke nye Xɔxɔe du me ŋdia? Meka ɖe edzi be wò kple wò aƒekɔ katã miele lãmesẽ me ŋdia. Enye dada nam be nàwɔ ɖeka kpli mí ŋdia sia. Mía nɔvi Black, Dzideƒo, mía nɔvi Black, Palova Dzideƒo, Mía kpɔ mo ŋdia, akpe na wò be wò hã nèwɔ ɖeka kpli mí. Vincent, akpe, wò hã mía kpɔ mo ŋdia tso Kasua ŋtoa me ɖa. Meda akpe na wò be nèwɔ ɖeka kple ƒome ya ŋdia. Mía nɔvi Bright Kelly, wò hã mía kpɔm tso Kasua. Leke nye Kasua ŋdia? Akpe be nèwɔ ɖeka kpli mí. Famous Senu, mía nɔvi Famous Senu, agbe ŋdi bɔkɔ na wò sia be wò hã nèwɔ ɖeka kple Avenɔ TV ŋdia. Mía nɔvi Samuel Atitogbi Zɔve, good morning mía nɔvi Samuel, meda akpe be nɔ ɖeka kpli mí ŋdia. Tɔgbo Richmond, emía kpɔm, akpe, akpe. Ta miaƒe gbedeasiwoa, wo ne nu vavam, ne nya ɖui ɖa koa, mexlẽ ge nu. Zi geɖe megblɔna be ɖee, manye nu yi ke dzɔdzɔm le wò ŋutome, have your say. Nu yi ke dzi yim le wò ŋutome na manya, ŋka wɔmee wò MCE ma mele nyui ɖo? Ŋka wɔm wò MP ma mele nyui ɖo? Ŋka wɔm Assembly man ma mele nyui ɖo? Ŋka wɔm Assembly woman ma mele nyui ɖo? Let me have those issues and we gonna deal with them at the mean time. Nenye be nena menya koa, mí dɔ ga tso ŋtsi le ɣeyiɣi nyuitɔ me. Ta ele vevie be na ana manya nui ke dzi yim le wò ŋutɔ me koa, na ana manya. Mawuko, mía nɔvi Mawuko, akpe emía kpɔm ŋdzia tso Western Region. Meda akpe be wò hã nèwɔ ɖeka kpli mí le ŋdzia ƒe akpa dzi. Tameklo Godwin, good morning, nɔvinye Tameklo Godwin. Leke Eli nam sesĩ ɖe ŋdi ya, mia katã miawoe dɔ wɔm. Ne nya ɖo gbedeasia ɖa koa, mekɔ ge ada ɖe míaƒe nukpɔlawo gbɔ. Ɖo ŋku edzi be ne èɖom ɖe afii ke ne míakpɔm tsoe koa, na akɔe kpe ɖe eŋu. Tameklo Godwin, medzi be manya afii ke ne míakpɔm tso le ŋdi ya. Míaƒe gbedeasiawoa, wo neno vava me gayi ɖe edzi yi ke ano xlẽm le ɣeyiɣi nyuitɔ me. Akpe mí ɖe edzeɖoɖoa dzi. Miɖe mɔ nam be mado woe zɔ ne nye dɔwɔhati Dziedzɔm Happy Dara afima ate ɖe Enyawo ŋuti na mi. Dziedzɔm. Agbeŋu ake. Agbeŋu ake. Egbee nye dzinua ƒe ŋkeke 50 ko. Dzinua ɖo meme vɔ dzoe ne enye ya ke. Míagblɔ be dzinu enyia hã eyina ɖe nuwuwu. Ta efia be dzinu ene koe kpɔtɔ ko ke eƒe gava mee ma. Nyateƒe. Eso dzinu woame ene ko míegaɖu ƒe. Eya ke etse meɖo ŋku dzi be ne ƒe dzi ɖoa ɖewo tɔ wue ye ne mí Ɔ le ɣeyiɣiwo me míenɔ ame bum nɔ ɖevi nyui yɔm kple susu be ne ƒea dzi ɖoa, mía dadawo nato eƒe dzi wu ne mí. Elabe azãɖuƒewo nɔna dzi fũ. Ne wonya to ƒe dzi wuia o kɔ, azã ma ɖuƒea me yi go. Efana vi ɖe dawò ŋua? Oo, míanye ɖewo wɔnɛ na mí be vi medana ɖe anyi xoxoxo ta. Eva ɖo ɣeaɖeɣi ɖe, mí megatsɔna ɖeke le eme o elabe mínya be leke ake wòle hã wowoe da ɖe anyi xoxoxo. Ne ŋkekea dea, Ɖeko he ge ɖe go na mí ta megafana vi le ma yomɛ o. Akpe kaka. Mía nɔvi Kɔsi. Dotse Dzamesi, emía kpɔm tso Michel Camp. Meka ɖe edzi be Simon Michel Camp tɔwo katã wofɔ sesĩ ɖe le ŋdi ya. Dzidzɔ mizɔ ɖe ŋgɔgbe. Dukplɔla xoxoa ƒe kpeɖeŋutɔ yi ke Daflatse etrɔ megbe eƒe luʋɔ nedzudzɔ ɖe ŋutifafa me. Emise Arthur srɔ̃ yi ke nye Aƒenɔ Matilda Emise Arthur ye nya ɖe gblɔm. Egu ƒo ŋku ɖe Western Region Takoradi kple Takpakpe ƒe golɔguiwo ŋuti. Ebe ne elé ŋku ɖe dunyahelawo ŋu kple fiahawo ŋua, ŋgɔgbeyidɔ yi ke woyɔna be ŋgɔgbeyidɔ, wo fail Western Region tɔwo. Meko nya ya elabe Daflatse medzi be míakpɔe tso akpa ya le. Western Region yi ŋuti ye mía dada ya eƒo nu tsoe. Mía dada ye nye dukplɔla yi, dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ xoxo yi ke trɔ megbe, Aƒetɔ Emisa Arthur, esrɔ̃ yi ke nye Matilda Emisa Arthur ye gbɔgblɔm be yekpɔe de dzesi be politicians wo, dunyahelawoa kple dziɖuɖu yi ke ne le zi dzi fia, wo fail Western Region tɔwo, Takoradi kple eƒe golɔgui. Efiahawo hã le eme, wo fail nuto ma me tɔwo. Míkɔe gbɔ ve míaƒe golɔguiwo alo nuto, nuto yiwo katã yi ke le dukɔ me. Politicians wo ƒe dɔwɔna le nuto me kple míaƒe fiahawo ƒe dɔwɔna le nuto me. Abe le mía dada ya gblɔ mee ene le eƒe nuto me ƒe akpa dzia, ekpɔe be nye nu yi ke ɖi ƒodo alo enye nu yiwo ke dzi de meƒoa? Se ɖe menye negbe menye menye nya yeye wònye le tome na ame aɖeke be dunyahela yiwo katã le dukɔ me alo dunyahehe yiwo katã le dukɔ me ɖeke me dɔ wɔm ne nuto aɖeke fia tsɔ wu ɖeka alo nuto ɖeke ŋu dze ŋu fia wogblɔ be o yewoa yewo fɔ ablɔɖe dunyaheha ya ɖo yewo gbɔ kpɔm. Ne àlé ŋku ɖe dukɔ me gbe sia gbe nuto ɖe sia ɖe wole avi dzi be yewoƒe mɔwo menyo o. Egee ŋutɔŋutɔ yi ke nye Ghana dukɔ ƒe toxodu hã, egee nutoa eƒe akpa vovovowo dodo ɖe ablɔdzi wɔm gba wotso gbe be emɔ mele yewo ŋu o. Ale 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 enya gbogbowo gblɔm. Ne etsi dza fia wobe etsi lɔ yewo ɖe ta ʋuu. Ne ege ɖe nuto aɖewo me ele nenema. Woƒe asitsanyawo, woƒe nu ɖe sia ɖe ta wɔe be nuto ɖe sia ɖe kloe ele avi dzi le nu ɖe kokoko eƒe manyomanyo alo eƒe amedzimademade me. Ale be le dunyahehe yawo katã ƒe akpa dzia, ɖeke mevava ge fia ko abe o kuxɛ ya ye mekpɔ de dzesi hafi va ta matso maɖoe ɖo zi ɖeka o. Nenye be wonya ɖo teƒe mea kɔ, woƒe susuwo trɔ, woƒe nɔnɔmewo trɔ, nu ɖe sia ɖe trɔ ko abe ale yi ke nàbla ame aɖe ŋu keŋkeŋ wòana wò mɔ ne eva yi kɔa, fi yi nebe yeaɖo ne ɖo vɔ ko trɔ megbe de ama ene. Ta le dukɔ ya me fia, nuto aɖeke meli fia yi ke nane woagblɔ be fi ma koe dunyahelawo alo dunyahehewo alo dziɖuɖu enuwo wɔm ɖa yi ke mewɔm ɖe bubu ɖe asi ɖe ya ŋutia, mele nenema o. Ke nu yi ke makpɔ de dzesi be na be nuto aɖewo wote ŋu kpɔ ŋgɔgbe yiyi awu nuto aɖewoa, nyateƒee wònye be nuto vovovowo li, ame deŋgɔ vovovowo le nutowo me abe ame ɖekɛɖekɛwo ene. Nenem ƒe ame ɖekɛɖekɛa, wose gɔme ye woko ɖo wo ɖokuiwo dzi be menye dziɖuɖu koe ate ŋu atso awɔ nane na yewoƒe nutoa hafi yewoakpɔ ŋgɔgbe yiyi o. Ta heyiwo ke ŋuti ŋutete le wokpɔe be de dzesi be o, mate ŋu aɖe tsi ɖe afia, tsinono nyui nasu nye nutometɔwo ƒe akpa ya si, mɔ nyui nasu afia, alo mahe dzo va afia, alo madze gbagba mawɔ nane ne nye nutometɔ nakpɔ ŋgɔgbe yiyia. Wo xe mawo wɔm vivivi ye wɔm abe nuto aɖewo alo va dzidzi ŋgɔ yim tsɔ wu eɖewo ene. Gake le dunyahehe ƒe akpa dzia, ya nyemekpɔe be naneke dzi yim nenema o. Akpe kaka dzi dzɔm. Mía nɔvi Oliver Segbenu, emía kpɔm tso Vakpo. Meka ɖe edzi be Vakpotɔwo katã wofɔ sesi ɖe ŋdzia. Mía nɔvi Arthur yi hã emía kpɔm ŋdzia tso Madina, Ege nutoa me ɖa. Nenema kee tso Kowanda, emía kpɔm tso Ablekuma. Akpe dzi dzɔm. Aƒenɔ ya ƒe nya ya kpui ɖe koa, eɖo fiahawo hã ɖe eme. Ne eva nuto geɖe mea, fiahawoe nye nyigbatɔwo le nutowo me. Efiawoe nye míaƒe anyigbatɔwo. Woawo sie edua le. Ele eme be sewɔtakpekpemenɔlawo le mía si. Nutoa dzikpɔla yiwo ke nye MC kple DC siwo nɔna mía si gake efiahawoa, wolé ɖoƒe vevi aɖe ɖe nutoa me. Gake ɖeko va dzedze megbe ŋkekeawo me abe politicians-wo alo dunyahelawoa, wova ble fiahawo ƒe abɔ ɖe megbe. Ne wonya ko da flatsi ŋu vivivi ne wokɔ nu yi ke tututu nye nya ŋgɔgbeyidɔ yi ko dze be fiawo naku ɖe tome ne politicians-wo ne woahe kɔ va nutoa mee meva nɔ dzedzem o. Mekpɔe be aƒenɔ ya ƒe nya ya elɔ akpa ya hã ɖe eme. Le efiawo ƒe akpa dzia, nenye be efiawo na woƒe dɔdeasi nyateƒea, tsã efiawo koe nɔna ŋgɔgbe nu ɖesiaɖe nyo na. Ame aɖeke menyi gblɔna be yenye dunyahehe va ge ɖe eme alo fiawo nanɔ dunyahelawo ƒe asi ŋu kpɔm be wo ko ne wova hafi yewoawɔ nanea. Menɔ nenema tsã o eye be nu ɖesiaɖe zɔna ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu eye ale yi ke wodi be yewoƒe nutowo me nenɔ ko enɔ nenema hã tututu. Tsã efiawo koe ɖena gbe. Edɔ mo ɖe gbɔdoa me. Etsɔ dudɔ le mía si. Wo katã wotso wova yi wui. E, mi xɔ tu ge ne nu ya la le wo katã wotso ƒo ƒu. Ame ɖe va anyi nya, ame aɖewo ame aɖewo tsi kum, ame aɖewo anyi afɔ kaka nakpɔ ko oo nua xoxoxo. Nenye be e dunyahehe va li egbea alo se kple ɖoɖowo va li egbea gakea nenem ƒe se kple ɖoɖo ya womexɔ ŋusẽ gobi ma le fiawo si o. Efiawo ate ŋu atso egbea woƒe atatae ye e dunyahelawo le. Sewɔtakpekpemenɔlawo le fiawo ƒe atata, e asɛmblimenɔlawo, nutodzikpɔlawo katã wole fiawo ƒe atata. Susu ma ta nenye be efia le fia teƒe be yeawɔ yeƒe dɔdeasi abe fia enea, efia ate ŋu woate ŋu aƒo ƒu. E meka ɖe edzi be le nuto ɖe sia ɖe mea, menye fia ɖeka koe e wo e nutoa dzi ɖum o. Efia gã li. E wote fiawo gali zã aƒo ƒu míatɔ fiahawo miva míɖe ɖaŋu. Nu ye míbe míawɔe nye yi. Míyɔ asɛmblimenɔla vɛ, míyɔ sewɔtakpeƒemenɔla vɛ, wo katã wova, mí ye míɔ fiawo ɖo míɖo be míawɔe nyi, míaƒe wɔƒee nyi, míkpe asi ɖe mía ŋu míawɔe. Nenye be wo nu ya wɔm alea, nyemeka ɖe edzi be sewɔƒemeyilawo hã wo ɖokuiwo ɖe ge ɖe aga be menye sewɔtakpeƒemenɔla ne nuto ya ta nu yi ke dze asi nyae ko wɔ ge mele o. Ne nye sewɔtakpeƒemenɔla ye fia ɖo nane yi ke mí katã míakpe asi awɔ ye nèdo le emea, evɔvɔ̃m elabe enya be yi ƒe atata yele ye ŋusẽ le fia ma si be nenye be wòbe yeahe to na wò, ahe to na wò. Ye nenema kee Le go bubu me hã, nenye be efia ɖe gbe be ame ya mete ŋu, eƒe dɔwɔwɔ mete ŋu dzedzem le mía dome o alo medi be yeakpe asi ɖe mía ŋuti o ta etsɔ nyitsɔ hea míakɔ nu bubu yi ɖe eteƒe mee ke ate ŋu awɔ dɔ na mía, nuwo katã dɔ wɔ ge. Gakea, egbea fiawo meva ziɔ asi ɖe anyi be o dukplɔla ƒe dɔdeasi wònye be wòawɔ nuya le afia ta ne meva wɔe ko evɔ etɔe nye ma. Wohã va ziɔ asi ɖe anyi ye wòbe nu ɖe sia ɖe eva tsi kplo, naneke megava edzi yim o. Le go bubu me, nu yi ke ta mado ɣe ne fiawo hã le akpa ma mee nye be, woziɔ asi ɖe anyi hã eme kɔ ye nye be, egbe ŋkeke yawo mea, bubu tɔxɛ yi ke wòdze be dumeviwo nakɔ ne fiawo yi ke woade dzesii be yewoƒe fiae nye ma wotsɔ bubu ma nɛ abe ale ke wònɔ tsã va yi enea, womegatsɔ nu na wo o. Woɖe bubu ma le fiawo dzi, eva kɔ na asɛmblimenɔlawo, eva kɔ na nutodzikpɔlawo, heva kɔ na sewɔtakpeƒemenɔlawo. Ta ne nye fia, nèga nya ɖe gblɔm fia, wometso ɖeke le ŋu nu, womekpe kpe gade wò anye ŋɔ de wò krampu gɔ̃ hã be wò yewoƒe fiae nènye ta nya gblɔm ne yewoase o. Nu ɖe sia ɖe ko vɔ, woɖe susu eŋu. Nyemetso nya le ŋuwò lo, nyemetso nya le ŋuwò. Ke mekpɔe be abe ale nègblɔ mee ene be egbeŋkekeawo mea, sɔhɛawo bubui ko dze be woade míaƒe fiawo ŋua, Womegabubu mo kɔm o. Mekpɔm be ɖe leyike fiawo hã da flatse, womega nuteƒe wɔm abe leyike wòle tsã enea, ye wɔe be bubu mado go le wo dzia? Eye ne efia mega nuteƒe wɔm abe tsã ene o ɖe, nu kae he nuteƒemawɔmawɔ kɔkɔ vɛ? Míagblɔ be fiawo va wo ɖokui ƒom ɖe dunyahehe me. Fine, ele eteƒe be fiawo ɖokui ƒom ɖe dunyahehe me. Ye mele se ŋu hã be fia nanɔ dunyahehe me o, elabe togbɔ be dzena le ame sia ame si be wòada akɔ hã, efia mete ŋu tsotso ge va tsi tsitre ɖe eme be dunyahehe ya dzie mele, amea gbɔna fia mída akɔ nɛ, ye nuteƒe wɔ ge kple yi o. Efiawo ƒo wo ɖokuiwo ɖe dunyahehe me fũu, gake biabiae nye be, nu kae dɔ wo? Eyi ke hafi fia ɖekematsɔleme ne fia ƒe nyawo nava, eyime ke asɛmblimenɔlawo va, sewɔtakpemenɔlawo va, nenem ƒe ame vovovo yawo va, aleke dumeviwo kɔ xɔ woe, aleke dumeviwo kɔ bubu dem wo ŋuti tsɔ wɔ ame fiawoe. Ye wɔe be fiawo hã va ƒo wo ɖokui ɖe nenem ƒe nuɖoewo me. Elabe eva ɖo ɣeyiɣi aɖe ɣia, eva dzedzem abe ne menye dunyahela o kɔ, bubu aɖeke mele ŋu o. Ne nye fiae wogblɔ ge be tso, eya ame ya kɔƒetɔ wònye loo, mekɔ ŋkume o. Ale, ale, ale ta yewo nete ɖe asɛmblimenɔla ŋu. Enye ya dzɔ fia mí koe na asɛmblimenɔla. Enye ya dzɔ fia mí lé ŋku ɖe mí, mí, míge ɖe míaƒe sewɔtakpɔƒemenɔla dzi kpɔ be nya kae le esi na mí. Woɖe fia be yeada ɖe aga. Nenye be wòle nenema, efiawo hã amegbetɔwo nye. Wowo hã bubu ma ke le wo ŋutia, ehiã be bubu ma nasu wo si. Ta nenye be bubu ma mewɔ wo si sum o, ye ale yi ke wòdze be enuwo natsɔ afɔ na wo hã mafɔ tsɔm na woa, ne wokpɔe be ã, eyi wònye be dunyahelawo dzi wodem wole fia alo woawo ŋutie bubua le fia, Nye hã ne meƒo ɖokuinye ɖe dunyahehea mea, nye hã mele dunyahehe ya dzi. Mí dunya he dunya hem. Ŋu ke ke ne wòva ɖo teƒe aɖe nye hã meɖo ƒe aɖe xɔ ge loo alo nye hã magaka ɖe akpa ɖe le akpa ma me koa, nye hã manɔ nane kpɔm afi ma. Nenye be bubua megasɔ asinye o hã, nye hã nu viɖe viɖe anɔ dzedzem nam koa, ke ɖeko enua edɔwo katã ko ewɔwɔe nye ma. Ye nye nu yi ke eva gba ɖe xexea me fia. Eva edzi mi ke nye nya mekpɔ abe ame ɖeka ene. Ta efia woƒe dɔmawɔmawɔa, nyateƒee, ele eme baa, gakea, ehe nu eve wònye. Ele be míalé ŋku ɖe eŋu le akpa ame evea katã. Akpe, míaƒe nukpɔla veviwo, nu yi me dzrom mí lee nye be, Dukplɔla xoxoa John Dramani Mahama ƒe kpeɖeŋutɔ yi ke ko nenye Emise Arthur yi ke trɔ megbe va yia, esrɔ̃e do go fia gbɔgblɔm be nenye be nèva yeƒe nutome yi ke nye Western Region kple eƒe golɔguiwoa, ewɔ nam blanyi ne ya ale gbegbe be Dunyahelawo kple fiahawoa, womeko ŋgɔgbeyi dɔ ɖeke kɔ nutoa me va mee o. Eyi ke ye nu ƒom fifi lea, yewoƒe mɔwo monyo, etsinunyɔwo monyo. Gake nu yi ta mi nya ya gblɔm ɖoe nye be menye Western Region ɖeka koe o. Ghana katã godoo, dunyahelawo kple fiahawoa, daflatse woƒe dɔwɔƒe aɖeke megava dzedzem o. Te wɔe be mi enya ya discussing. Nyemenye lekee wò hã nèkpɔe o. Efiahawo ƒe ɖoƒe le wò ŋutome ɖe, edzedzem nèkpɔkpɔma? Le yi ke wònɔ tsã, efiawo wɔna dɔ eyi ke bubu tɔxɛ aɖe nɔna wo ŋuti. Ne fia ɖe do go ko enye be tɔgbie nye dumeviwo katã wodzena dzedze adre ne fia ma. Ŋma gale wò ŋutome fia nèkpɔkpɔ ma. Ne mele wò ŋutoa me o ɖe, ɖe míagblɔ be factor yiwo ke establish mí le fia alo ɖo mí le anyi fia be woawoe nye nu yiwo ke aƒenɔ ya de dzesie? Ye wɔe be wò hã wò ŋutomea bubu mado le fiahawo dzia? Leke míawɔe hafi ne wòanyo? Enye nu yi ke me dzrom míele. Mía nɔvi Shepherd akpe. Leke nye kuave dzoa me ŋdzia? Meka ɖe edzi be kuavetɔwo katã wole lãmesẽ me le ŋdzia ƒe akpa dzi. Aƒetɔ David Dodzi, míafo David Dodzi, egbee nye wò dzigbeza. Míebie Mawu ƒe amenuveve, eƒe ametakpɔkpɔ ɖe wò agbe dzi. Egbea ƒe ŋkeke ya ke ko ne wò dzigbeza ɖum, nu yeye geɖewo no va eme na wò. Emɔ yeyewo no ʋu na wò, agbo yeyewo no ʋu na wò kple wò aƒekɔ katã. Dzidzɔ mi yi ɖe enya bubu dzi le agbalẽa dzi afia. Meka ɖe edzi be esi be habɔbɔ ɖe yi ke ne nye College of nufialawo alo ame yiwo ke ko hehe xɔm le nufialawo ƒe hehexɔsukuwo mea, woda woƒe dɔwɔnuwo ɖi fia ke habɔbɔ yi ke ne nye CETAC eyi ke nye míaƒe nufiala yiwo ke ko hehe nam College of Education Teachers Association of Ghana, CETAC. Woda woƒe dɔwɔnuwo ɖi tso dziŋuya ƒe ŋkeke gbãtɔ va de asi ne fifia be yewona dziɖuɖu yi ke le zi dzi fia nya be o, edze be woaxe efe aɖewo na yewo eyi ke yewo eŋlɔ gbalẽ ekɔ ne National Labour Commission, dudɔwɔƒe yi ke neléa ŋku ɖe dumeviwo ƒe dɔwɔnawo ƒe nya ŋu kple woƒe fetsuxenyawoa. Yewo ŋlɔ gbalẽ kɔ nu ale be gbalẽ ma yewoko gbalẽa nu le 2nd May yi ke yewodo go yi ke wona yewo nya be o, kaka míage ɖe dziŋu enyia me heyina yewo yewoƒe nuɖuɖuwo se ge yi ke yewo yewo gbɔ kpɔ ge yi ke efe yiwo katã yi ke wòdze be yewoaxe ne yewo College of Education Teachers Association tɔwo woa yewoaxe nenem ƒe gawo katã ne yewo. Gake va de asi ne fifia, ɖeko be tsie yewo ku kɔ ɖe kpakpaxe ƒe dzime ne yewo menya ɖeke sem tso nenem ƒe National Labour Commission tɔwo gbɔ yi ke wòva hiã kpata be ke yewoada yewoƒe dɔwɔnuwo ɖi boŋu yi ke yewoayi no strike. Ta tso 1st August va de asi ne fifia, nenem ƒe habɔbɔ yi ke nye College of Education Teachers Association of Ghana woda woƒe dɔwɔnuwo ɖi. Ale be Labour Commission do go fia woƒe dɔmegã yi ke nye secretary edo go gbɔgblɔm be ehiã be woahe to ne nenem ƒe habɔbɔ yi ke nye College of Education Teachers Association a, wobe dze be woahe to nu elabe nenem ƒe strike ya is unlawful, mele ese ŋu o. Elabe yewo gblɔ nu be wone yi ɖe dɔ dzi, woanɔ dɔ wɔm, yewoƒe nuɖoɖowo, nu yiwo ke nye kuxia, yewo nu ɖeka eve aɖewo lém tete me ƒuƒom yi ke yewoawɔe nu. Gake woto xema gbɔ yi ke egayi ɖe strike va de asi ne fifi le afi hã, woga strike wogale dzi kokoko habɔbɔ ya wometrɔtrɔ gava dze dɔ gɔmea, enye nu yi ke fu ɖem. Ta nenem ƒe National Labour Commission ƒe secretary yi ke nenye aƒetɔ Ofosu Asamoah egbɔgblɔm be ehiã be woahe to ne nenem ƒe habɔbɔ ya ale gbegbe. Nenye be ma ɖe dɔ ɖe wɔm eyi ke mama kpɔe be o edɔ ya wɔmee la, edze be nu ye wòdze be nàtsɔ nu tsi ƒome abɔta nɛ. Gake meŋma wɔm o, ta ehiã be ke maƒɔ sa ɖokuinye ne dɔ ma wɔwɔ. Ne ɣeyiɣi nèle klalo be yeaƒɔ abɔta nem le yi ke wòdzea, nye hã matrɔ gbɔ va wò dɔa ɖo gblẽ nua. Fifi le afia, nenem ƒe College of Teachers, Education Teachers Association a wole strike. Gake National Labour Commission tɔwo ƒe secretary gbɔgblɔ be ehiã be woahe to nu ku ɖe afɔ yi ke woɖe ta elabe woda le ese dzi. Leke wò hã nèkpɔ nenem ƒe nya ya? Magblɔ be CETAC alo nufiala yiwo katã ke ele nufialawo ƒe xexe ƒe suku henu fiam sukuviwo le afi ma. Menye zi gbãtɔ ye alo menye zi evelia nye ya woda woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi o. Enye nane yi ke le dukɔ ya mea, wo fifia egbe yi ke dziɖuɖu esena alo wode dzesi be dziɖuɖu sena koe nye be nàda wò dɔwɔnuwo ɖe anyi hafi ko dziɖuɖu nate ŋu atɔ na wò elabe ne eyɔ ma metɔtɔ ge na wò akpɔ va se ɖe eyime ke nèda wò dɔwɔnuwo ɖe anyi hafi wonyana be nane dzɔdzɔm le afi ɖe. Ta eyime ke hafi woada woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyia, wona nutsotso geɖe. Wowɔ ɖoɖo me wo katã da ɖe anyi. Hafi nàda wò dɔwɔnuwo ɖe anyi alo habɔbɔwo nada woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi le dukɔ ya mea, menye ɖeko wotsona ko gbe ɖeka ko kpiti woda woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi. Wonɔ to kla nam dziɖuɖu. Ale be National Labour Commission ye kpɔna dɔwɔƒe yiwo katã ƒe fexenyawo dzi le dukɔ me. Wonɔ to kla na amewo be, Nu ye míbe miawɔ na míe nye yi. Mina mi ŋkeke ya va se ɖe ŋkeke ya ale. Ne miawɔe na míɔ, mí miaƒe dɔwɔnuwo da ge ɖe anyi. Wonɔ esem hoo abe o etsi ekpetsie dzadzamee dzadzamee ene. Womenɔ nya ɖeke sem o. Va se ɖe egbegbe ke woda woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi hafi wonyana be wo nane wɔm. Ta nenye be woda woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi nenema vɔ hafi wova nɔ wo yɔm, o ŋke míbe míwɔ na yewo, míenya la, míesi. Miva míewɔ ge na mi ɖo ŋkeke ale. Eɖewo nenye be habɔbɔwo si yewo be ok eye miegblɔe ko míesi, migatrɔ yi ɖe dɔ dzi. Ŋkeke mina mia mika miɖo ŋkue miawɔ ɖe edzi alo mikpɔ gbɔ be yewowɔ ɖe miaƒe ŋugbedodowo dzi. Ɣeaɖewoɣi nenye be dɔwɔlawo trɔ dzo yi dɔwɔƒea ko evɔ egakpa ɖe afi mae ma. Ŋkekea gbɔna yi ge wome kpekpe gade o, wome ŋɔnye gade o. Ke va se ɖe eyime ke wogaɖe asi dɔ ŋuti gada woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi ake. Ta nenem ƒe nufiala ya wɔa, menye egbe Yi wodze nenem ƒe dɔwɔnuwo dada ɖe anyi gɔme o. Ye menye ɖeko wotso kplo ko wodze woƒe dɔwɔnuwo dada ɖe anyi gɔme o alo woda woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi o. Wona tokla ena nyanya. Ta nenye be nane li ye National Labour Commission nawɔ egbea, ne wodze be woayɔ wo agblɔ be o, me efa xe ge na mi, mitrɔ miadzo yi dɔme. Alo miaƒe gae nye yi, mitrɔ miadzo yi dɔme. Alo ŋkekea le gbegbe ale ɖe, me miaƒe ga kɔ ge na mi ta mitrɔ miadzo ɖe dɔme. Menye be woava no leke megblɔ gee be yewoahe to na wo, anɔ ese ma dem be ehiã be yewoahe to na wo elabe womeɖe afɔ nyui oa? Mele eteƒe nenema o. Elabe le Ghana dukɔ ya me, nu sia nu yi ke ame sia ame le dukɔ ya me loo alo habɔbɔ ɖe sia ɖe, dɔwɔƒe ɖe sia ɖe, nu yi ke wova nya fia nye be nàda wò dɔwɔnuwo ɖe anyi hafi dziɖuɖu nase wò ɣlidodo. Ta emea yi ke wobe yewoahe to na woa, nye ya nyemekpɔe be enye nane yi ke wòhiã be woawɔ fifia o. Tohehe ma ke wobe yewoakɔkɔ ge na woa, egagbɔna nu bubu dzi ge ɖe edzi ke egbɔna ge be ame yiwo katã ke le heheaxɔ ƒe heheaxɔ ma, mɔkpɔkpɔ megbɔna wo si su ge be woasrɔ̃ nu loo alo ɣeyiɣi yi ke wòdze be woasrɔ̃ nua, ɣeyiɣiwo gbɔna yi ge. Ye wɔ ge be nenye be ɣeyiɣiwo va yi vɔ hafi wova yi ɖe woƒe dodokpɔwo, nufialawo nu yiwo ke wòdze be woafia wo, hehe yi ke wòdze be woana wo mekpɔ ena hehe ma woa, ne wova yi ɖe woƒe dodokpɔ mamlɛa ŋlɔƒe ge ɖe sukuxɔwo mea, yewo meva kpɔna emetsonuwo o, ye wo, yevuwo gblɔna be wo fail. Dodokpɔ me tsonuwo meva de ame dzi o. Nenema kee ne woge ɖe sukuxɔwo me hã, yewo mete ŋu xɔna efiana nu, ŋutete manɔna wo ŋu wofiana nu abe aleke wòdze be woafia nu ene. Elabe ɣemaɣi me ke nufialawo ate ŋu akɔ ana wo hehe adodoea hafia nu wo be woage ɖe sukuxɔ mea, nufialawo le aƒeme ɣemaɣi me elabe woda woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi. Ta womexɔ hehe adodui ma o. Susu ma ta ne wole sukuxɔ mea, aleke wòdze be woafia nu, aleke wòdze be hehe ma nasu wo si ate wo nyuie woahasrɔ̃ afia nua, Mele nenema ye nègblɔ ge be, Nufiala ya me naneke wɔm le sukuxɔ me o. Ɖeko le sukuviwo gbɔ, sukuviwo dze aglã, sukuviwo dze kpolo, wowɔ aleke, wɔ aleke. Ta anyo be woadze gbagba nu yi ke wodzia, woawɔe na wo kple susu be woate ŋu atso dzo ɖe woƒe dɔwo ŋuti awɔ be etsɔ nyitsɔ kuxi aɖeke magava o. Elabe nenye be nufialawo, sukuviwo le sukua he nua srɔ̃ he hehea xɔ mea, ne hehe tɔxɛ ma mesu wo si woge ɖe sukuxɔ mea, yewo yi womete ŋu va yi fia nu ale wòdze be woafia o. Edzi ɖe edzi, edzi ɖe edzi, edzi ɖe edzi. Ewɔe be dukɔ ƒe agbalẽsrɔ̃nyawo megbɔna afɔ tsɔ ge ale yi ke wòdze be woatsɔ afɔ o. Susu ma ta hiã vevie be woaɖɔ ŋu ɖo le nenema ƒe dɔdeasi. Akpe ta ye nye ma miese. Nenye be nèxɔ ame aɖe wò dɔ wɔm na wòa, nu yi ke ko nàte awɔ ne ame ma hã ƒe dzi nadze eme kple susu be ya nako dzi ma wò dɔ ne wòa, ŋmee nye nu yi ke wòdze be nàanɔ wɔwɔm gbawotsyogbe. Nenye be nyemaka ɖe edzi be College of Education Teachers Association yi ke nye CETAC woanɔ anyi koe ke dziɖuɖuwo ƒe fetuwo xem ɖo, nu yiwo katã wòdze be woanɔ kɔkɔm ɖo, woanɔ xɔm ɖe ɖoɖo ŋu koa, woatsɔ le wo ɖokuiwo si be yewoda dɔwɔnuwo ɖia, memo dumeviwo wonye, wo veve sem ɖe dukɔ ya ŋu. Nyemeka ɖe edzi be wo nene ƒe afɔ ɖe ge o. Gake yi wònye be nuwo mo yiyi nyui ɖo taa, ye wɔe be woda edɔwɔnuwo ɖi. Dukɔ ya mea, megblɔ nɛ be nufialawo lé ɖoƒe gã aɖe ne dukɔ ya ale gbegbe. Edɔwɔƒe ɖe sia ɖe, nenye be nèyi afi maa, mema yi ke nèyina tutu ge afi ma, eto nufiala te, exo hehe le nufiala aɖe te. Ta medze be ɖe míaƒe nufiala yewoa míanɔ wo kpɔm gblɔe le dukɔ ya me o. Nu yiwo ko dze be dziɖuɖu yi ke ko anɔ zi dzi anɔ wɔwɔm ne nufialawoe nye be wòakpɔ gbɔ be yexe fe na wo ɖe ɖoɖo nu, yeakpɔ gbɔ be wole teƒe nyui kple susu be woƒe dzi nadze eme, woate ŋu afia nu ɖeviawo kple susu be etsɔ ŋi tsɔa Ghana dukɔ ya wòanye dukɔ ɖe yi ke ako ŋkume elabe nufiala te to ge nèle hafi wò hã nàva nɔ teƒe aɖe. Gake nenye be ŋkea, míaƒe nufialawo ada flatse. Wome wo kpɔm ɖe ɖeke me o. Ta nenye be CTAC-tɔwo da woƒe dɔwo ŋu ɖia, ke hiã be míakpɔe de dzesi be nanee me yiyim nyuie ɖo ko hiã be National Labour Commission nanɔ anyi alé ŋku ɖe woƒe ɖoɖo ɖeka eve aɖewo ŋu be, Fetsuxenyawo ɖe, leke míawɔa? Allowance aɖewo ɖewo tsi mía ŋua? Arrears aɖewo ɖewo lia? Nuka tututue nye nu hafi me yiwo da dɔwo ŋu ɖi? Elabe meɖeko wotso zi ɖeka ko eda woƒe dɔwɔnuwo ɖi o. Woƒo kɔkɔkɔ na mí be nu ya lee nye nua, nu ya le dzi míele. Míedo go wo le second May va yi. Kakaka va de asi ne fifia, ŋugbedodo yiwo katã yi ke miewɔa, wobe yewomese ɖeke ƒe ŋuɖoɖo o. Ye wɔe be va de asi ne fifia, woƒo asa na wo ɖokuiwo be ke nenye nenema, yewoanɔ anyi ne ye yi mietro mo ɖe yewo gbɔ kɔ, yewo hã yewoatro kɔ ɖe mia gbɔ. Ta ehiã be ɖe míaƒe ŋgɔnɔlawo míalé ŋku ɖe nenem ƒe nu yawo ŋu. Ele veviɖe. Mía nɔvi Thomas Atu Mensah akpe ebe good morning to you all, Avenor TV. The maximum respect must be given to our chiefs because they are the custodian of the land. Nyateƒe nye wònye be míaƒe fiawo woawoe nye dutɔwo, woawoe nye nyigbatɔwo. Gake biabiae nye be, Thomas, biabia bia mí le ŋdi ye nye be, nenye be nenye fia, nekpɔ ɖokuiwo de dzesi ye be yenye dutɔ, yenye nyigbatɔ, yeƒe ke dzie sɔhɛawo le vavã ɖe, ke menua dedzitɔe wòdze be nànɔ. Ehiã be míade bubu wo ŋu. Gake fia ma ƒe nuwɔna ye wɔ ge be míade bubu ŋu. Video aɖe circulate le social media ŋkeke ya me. Le dzogbedzi nutoa me, wolé fia ɖe bla ɖe ati ŋuti. Eƒo lolui ɖe. Elabe woko ga, wodzo ga nɛ be ne wokɔ wɔ dudɔe fia ya tso ga ɖu. Ta woƒui lolui ɖe. Ta ehiã be míakpɔe ade dzesi be ɖe efiae kɔ sɔhɛwo ŋu kple dua katã ŋue nèle. Ta edze be ɖe wò agbenɔnɔ nanye nu yi ke aɖi fia be nyateƒee èle ame aɖewo ŋu vavã hafi ko woate ade bubu ma ŋuti o. Ta medi be eme na akɔ nu le ŋdia. Mía nɔvi Mensa etɔ nam. Good morning, Mensa etɔ nam Robert. Akpe be ne míakpɔm ŋdia ye meda akpe ɖe wò gbedeasia hã ta. Mawu neyra wò abe le yi ke ko wò hã nè yayranyawo gblɔm ɖe míaƒe agbe ŋu ene. Eli kplim amewo ɖe Kofi akpe be ne míakpɔm Nicholas akpe good morning be wò hã nèwɔ ɖeka kpli mí le ŋdia ƒe akpa dzi. Ɣeyiɣia tsi tsitre ɖe mía ŋu vɔa míaƒe gbedeasiawoa wona nu vavã. Dzi dzɔm. Afima anɔ mɔnukpɔkpɔ na míaƒe nukpɔla veviwo ano gegem ɖe emea? E, meka ɖe edzi be èno gɛ le wò agbeŋkekewo me dzidzi ale gbegbe ta ènya nu ku ɖe La General Hospital ƒe nya ŋu. Eyi ke NPP dziɖuɖu ya ve zi dzia, kɔdzi nye nane yi ke hiã ne dukɔmeviwo ale gbegbe. Eyi ke His Excellency Nana Addo wove dzidzi 2016 a, La General Hospital enye kɔdzi yi ke enɔ anyi yi ke La kple eƒe nutometɔwo, ɖaɖekɔtɔpɔntɔwo katã wonɔ zazãm enɔ yiyim eyi ke wosikana amewo ɖe afima, funɔwo va yi dzina vi, wowɔna dɔ na amewo le afima. Gake 2017 va de asi ne 2018 mo mea, kɔdzi ya wo eŋi ƒu anyi be yewoagbugbɔ NPP dziɖuɖua da flatse, menye dziɖuɖu bubu aɖeke o. Woŋi ƒu anyi wobe le kɔdzia le yewokpɔe be menyo o ta yewoagbugbɔ atui. Enya nyui ɖe wònye be ne èva ye nèkpɔ be dɔyɔƒe aɖe li yi ke mele nɔnɔme nyui aɖeke me oa, àte ŋu atrɔ asi eŋu faa. Ta yi ke wogu du la General Hospital ya kɔ ɖi be yewoagbugbɔ trɔ asi eŋua, dumeviwo katã yi ke le la nutoa mea, wokpɔ dzidzɔ be o, wogbugbɔ ge atui na yewo elabe wogblɔe be yewotrɔ ge wòazu ultra modern hospital yi ke nenye be nèva akpɔe de dzesi be nyateƒe yeva kɔdzi vava. Gake tso ɣemaɣi ke me yɔfiawo mu kɔdzia va de asi ne fifia. Kɔdzia, eyi ke womuia, wona míenya be, dziɖuɖua na míenya be yewoɖe ga home aɖe da ɖi ke yewo tsɔtsɔ ga kpo gbɔe kple susu be latɔwo yi ke ne le nuto ma mea, woano gome kpɔm le nenem ƒe kɔdzia me. Gake va de asi ne fifia, kɔdzia etsi akpo dzi. Womekpɔ kpo kɔdzi ya gbɔ o. Ale be MC yi ke ne le nutoa me yi ke nye Aƒetɔ Solomon Kotey Nikoi ye nɔ gbɔgblɔm. Edo go Greater Accra Regional Minister eyi ke nye Bubutɔ Henry Quartey ye wònɔ gbɔgblɔm nɛ be o yewoƒe kɔdzi ya ke wogu du kɔ ɖi yi ke va wɔe fia be ne ame aɖe efunɔ ɖe le le afia wòdze be wòayi ɖe kɔdzi ava yi dzi vi, ame aɖe le ɖaɖɛ kɔtɔkpɔm wòdze be wòadzi vi fia ke hiã be woakɔe ade ʋu me ayi ɖe teƒe bubu yi ke numa enu gblẽm tso yewo ŋuti le nutoa mea. Kɔdzi ma nenema ko le. Eŋu yi ke Henry Quartey kee nye be kɔdzi maa yewotsɔe de Agenda 111 te be fifia fi dɔ dzi yi ke yi ke yele mɔkpɔkpɔ me be by November contractor natrɔ gbɔ ve site ava yi ɖe dɔ dzi. Biabia yi ke biam mele ŋdi yae nye be numa yi ke dzɔ le laa ate ŋu adzɔ le wò hã wò ŋutɔ me be woava ŋe kɔdzi yi ke dɔ wɔm menye ɖo fia be kɔdzia agbã o loo edɔ wɔm nɔsiviwo le afima ɖɔkitawo le afima dɔ wɔm gake wova ŋi ƒu anyi be yewo gbugbɔ ga tui va de asi ne fifi wometui o. Wòzu be Agenda 111 yi ke nye nyitsɔ ɖeka ƒe project yi ke wokɔ vɛ yi te wo kɔdzi ma kɔŋ dede mi fia dziedzɔ ŋmaa ate ŋu adzɔ ɖe ame aɖe dzi alo ate ŋu adzɔ ɖe amugã ŋutɔ dzi. Leke nèkpɔ ŋui yɛ? Le dunyahelawo ƒe akpa dzi alo ŋgɔnɔlawo ƒe akpa dzi le dukɔ ya me fia ɖi. Na nu ɖe sia ɖe dzedzem kɔtɔe fia fiafiam ko be wometso ɖeke le eme na dumeviwo o. Elabe gbã, dɔyɔƒe mehiã ŋgɔnɔlawo le dukɔ ya me o. Nenye be wòdzɔ ɖe wo dzi fia kpiti, wodzodzo ga yi ɖe gbeta dzi ko mava kpɔ dɔyɔyɔ. Ken Ofori Atta ma le afi ma, dudɔwɔla ye kpɔ ganyawo dzi. Edɔ lém gake menya ge be dɔ lém. Ɣemaɣi wòkpɔ Covid a, metɔ ɖe Ghana o ɖe. Gba wotso gbe edu ƒu mi ɖe yevublotsi eva dɔyɔ xɔm gbɔgbɔm va dɔyɔ xɔm gbɔgbɔm. Wo viwo dometɔ ɖeke menu yi wo me tom o. Ta nenye be dumevi aɖe li veve sem ye fi ma koe nye fi ke wòate ŋu ayi hafi akpɔ dɔyɔyɔ, teƒe ma megale te ŋua, wometso ɖeke le eme o. Elabe wome naneke me tom nenema o. Wome veve hã sem ɖe dumeviwo ŋu o. Yi tɔwo nenem ƒe agbenɔnɔ yiwo katã nɔm ɖo. Menye nenema koe o. Menye be wo wo e mu alo kaka e te tema la general hospital e ta yi koe nye nu ye. Dɔyɔƒewo le dukɔ ya me zã ɖeke megadɔ wɔm o. Dɔyɔƒewo li fia, dɔwɔnuwo meli o. Nɔsiviwo yina ɖe dɔme va yi ɖo asi agla nu ŋu kpɔ. Ne ame eta ɖum teti wòva kpa ɖa teti hã womekpɔe kɔ na amea o. Ne wòa a a ano a e eta dzi naɖiɖi nɛ viɖe o. Dɔwɔnuwo meli o. Tsikekui mele dɔyɔƒe o. Menye efia be exɔ ɖeko le afi ma ko ɖi gbɔlo. Teƒe aɖewo fia ne ege ɖe dɔyɔƒe aɖewoa, dɔyɔƒewo tsi ɖuɖu ŋtrrr wole anyi. Ne etsi dzadzam fia, nɔsiviwo kple dɔnɔwo katã woado go ɖe goto ava yi dzi teƒe aɖewo anɔ. Enuwo katã woko dɔyɔƒe ɖeke mele te ŋu le dukɔ ya me fia o. Ale be wo dometɔ aɖeke menya ɖeke gblɔm tso eŋuti o. Ne egblɔea, wogbɔgblɔ ge be o yewowɔ ɖoɖo ya ale, yewowɔ ɖoɖo ya ale, yewowɔ ale. Enyawo le wo si zã wogbɔgblɔ ge nɔ ne ƒo nu tso nua ŋuti. Yi ke fia kɔtɔe ko be womede dukɔmeviwo tame o. Ta nu yi ke dukɔmeviwo awɔ hafi woakpɔ gbɔ be yewo hã yewoƒe agbewo le dedie, nu yiwo katã ke yewohiã asu yewo shia, yi koe nye be woa ŋutɔwo woaɖe susu. Nenye be wokpɔe de dzesi be ame ya yewo da ɖe yewo ŋua, edɔ ya yewo be ne wɔm edɔ wɔm wokɔ o, menye ɖe wòƒle wo o, woate ŋu aɖe asi eŋuti. Ne ame yi ke wokpɔ be ate ŋu ayi ava wɔea, ne wòayi. Ne amea hã yi mewɔ mɔ o, ne woɖe asi eŋuti. Ne ekpɔ NDC, ne èle ŋku ɖe NDC dunyaheha ƒe primaries yi ke wowɔ va yi fia, ame geɖewo li, nunɔla geɖewo li, esewɔtakpeƒe nunɔla aɖewo li, woɖe asi wo ŋuti. Yi ke fia be edumeviwo, edumeviwo megatsia wo o. Womega, wodzi be wo mogayi azɔ o. Yewomedi be ne wogayi azɔ o. Ta woɖe asi wo ŋuti. Etsi ame bubu. Eɖewo ya wo ŋutɔwo ƒe dzi me wòtso be o, yewodzi be yewoahe ɖe megbe alo yewoade megbe na edua, ne ame yi ke yi gea, wòayi ne yewoanye aɖaŋuɖola nɔ megbe na wo. Vɔ hã ele eme nenema. Wokpɔe de dzesi be fiya yewode ɖo dɔ yi yewobe ne woawɔ ne yewoa, mewɔm ne yewo o. Susu ma tae yi ade wo be woagatsia wo aka yewobe ao, ame bubu neva yi ɖe eteƒe o. Ele abe amewo dɔdɔ asi wɔm. Wona wo mɔkpɔkpɔ zi gbãtɔ, zi evelia, zi etɔ̃lia. Naneke medzedzem o. Nukae wogana ge woake? Ta hiã be dumeviwo ŋutɔwo ƒe ŋku naʋu. Nenye be wole afi ma gbã ye nane dzɔ ɖe wo dzi fia, ehiã be woafa na wo ɖokui. Menye be woatso akplɔ ame aɖe ɖa hee be le dunyahehe me ye koe yim ale ale ale. Ne wonya da akɔ na wo vɔ, wonya tsi wo vɔ kɔ, wotutu wo do ɖa abe exawo kɔ kplɔ elãmi kɔ ɖo ɖa ene. Ne wolé ŋku ɖe wo ɖokuiwo ŋuti ye ko miate ŋu agblɔ nu. Akpa ye nye ma, nukpɔla veviwo, meyi ge anɔ trɔtrɔm ɖe gbɔwò. Ta mía nu ƒom ku ɖe enu geɖewo ŋu, vevietɔe nye Do ŋkui yiwo ke ko nele agbalẽawo dzi ŋdzia, míetɔ tsi la General Hospital ƒe nya. Dziɖuɖui nele zi dzi fia, kɔdzi ma eyike nele egɛ ŋtoa mea, kɔdzi wonye dɔ wɔm le ɖokui shi. Efunɔwo yina afima va yi dzina vi. Ne edze dɔ eyi afima, wo gbe dage ŋuwò natrɔ gbɔ. Gake eyike dziɖuɖua vea, wova gu du kɔdzi ma kɔɖi. Tso ɣemaɣi ke eyike dziɖuɖua ve zi dzi va de asi ne fifia, kɔdzia, ne eyi afima mekpe hã kpɔ ge afima o. Wohe teƒea kɔ ɖi ƒãa kɔ evɔ etsi nenema egbe totom ɖi. Gake egbe míemlɔ anyi fɔ míesesem be kɔdzi ma yi ke wogu dukɔ ɖi xoxoxo yi ke wona míenya be ega home aɖe yi ke yewoɖe da ɖi zã ge yewole awɔ dɔ yi ke medzidzi goa, kɔdzi ma gatrɔtrɔ ga gbɔ ve teƒea. Egbea Greater Accra Regional Minister, Bubutɔ Henry Quartey gbɔgblɔ na mí be yewotso kɔdzi ma tsɔ de Agenda 111 te eyi ke nye be kɔdzi ma wogui dzi kɔ ɖi hafi eva introduce nenem ƒe Agenda 111 yia. Ko fika yimee míele abe dukɔ ene? Abe yi ke mele afiafia, nenye be nye ta to, eye mete ta ko ge ne maɖe ŋgoŋ na nyui ɖoa, ɖe wobe va tsia tre ɖe ta ŋuti ne mahatso blɛɖi tsi adze ƒlɔƒlɔea? Eŋua mete wɔ goa, kɔdzia ma ɖewo be kɔdzia ɖo gbã mo dɔ wɔm wole o, kɔdzia dɔ wɔm le te ŋu hafi dziɖuɖuia ve dzidzi. Dziɖuɖua va gudu kɔdzia kɔ ɖi. Amewo megate ŋu ayi kɔdzi le afima o elabe wogudu xɔwo katã kɔ ɖi be yewogbugbɔ gatui. Mietum hã o. Fifia miegbɔgblɔ ne mí be yewova tsɔe de Agenda 111 te. Agenda 111 na dafla tsi xe yiwo ke miede tome le ŋutome across the nation aɖee xe kee ya miete wɔ. Ŋutoa ka mee ya miewu ŋu le fiya ke miagblɔ? Ye wòzu be miegava tso kɔdzi yi ke dɔ edɔyɔƒe yi ke le anyi dɔ mieva kaka miegatsɔ ye hã kpekpem ɖe eŋu. Mieta ɖa me bibim o dafla tsi miasi ke afɔm kple afɔtiwo fɔm dadam ɖe edzi. Ko fika yi míele le dukɔ ya me? Nukpɔla veviwo manɔ gbɔ nano gegem ɖe eme nam ŋdzia? Ɣeyiɣia etsi tsitre ɖe mía ŋu o. 0555716212, 0555716212. Ne eyɔ ko mɔɖeɖe li nàde nu míaƒe dzeɖoɖoa me. Enya yi ke du, dukplɔla xoxoa John Dramani Mahama ƒe kpeɖeŋutɔ eyi ke trɔ megbe esrɔ̃a, e, bubu, aƒenɔ Matilda. Emisa Arthur egblɔ ɖi leke wò hã nèkpɔe. Egbɔgblɔm be nenye be nèva yeƒe nutome yi ke nye Western Region ŋgɔgbe dɔ ɖeke medzi yim o. Politicianwo kple fiahawo motso ɖeke le eme o. Le wò nutome ɖewo hã kpɔe be míaƒe dudɔwɔlawo kple efiahawo wotso ɖe le eme na yeƒe nutoa. Ate ŋu ana manya le yi ke wò hã nèkpɔe koa. Nenema ke yi ke nye College of Education Teachers Association of Ghana, CETAG tɔwo ƒe dɔwɔnu yi ke woda ɖia, National Labour Commission tɔwo gbɔgblɔm be ehiã be woahe to nu elabe wowɔ nenem ƒe afɔɖeɖe aɖe madzemadze dzi. Nyemenye le yi ke wò hã nèkpɔe o hafi míetrɔ gbɔ ve La General Hospital ƒe enya gbɔ. Ta ate ŋu ano gegem ɖe eme nem. Meƒo kaƒogbɔe xoxoxo 0555716212. Na manya leke wò hã nèkpɔe ŋdia. Kɔdzi yi ke dɔ wɔm. Menye ɖe wobe kɔdzia ɖo gbã o. Kɔdzi le te ŋu dɔ wɔm. Wova gui dzi kɔ ɖi be yewoagbugbɔ atrɔ asi ŋu ne wòakeke. Gake asia meva nya trɔtrɔm o yi ke mi ŋu ƒom fia kɔdzi megale teƒe ma oa. Na mase nya ɖe me tso gbɔwò ku ɖe nenem ƒe eŋudzɔdzɔ ya ŋuti. Matrɔ yi ɖe Facebook yi ke mano gbedeasi aɖewo xɔm le ŋdi ya ƒe akpa dzi. Mía nɔvi Jonas eh, ava ɖe eme emía kpɔm ŋdi ya tso Ɔtresu, Akuapem North, eh, Western Region, Edaflatsi, eh, ok. Akuapem North, Eastern Region eye ne mía kpɔm tso ŋdi ya. Akpe na wò be nèle mía gbɔ. Nɔvi ya dzedzem ɖe ka dzi. Good morning, ŋkɔwò kple afi ne mía yɔm tsoe. Leke míefɔna ma? Mawu ta gbe ŋua ke. Ŋkɔwò kple afi ne mía kpɔm tsoe. Meyɔyɔ meyɔyɔm tso atsitetsi woyɔna be gameli. Yo, akpe mía fo gameli. Leke nye atsitetsi dua me ŋdi ya? Ao, atsitetsie fɔna mí loo. Yo, yi Yɔ dzi me. esea wode na mí etsaƒu hã ɖeko gblẽ ɖe mía nu ta míekpɔ dɔ ɖeke wɔƒe yim o. Ɛɛ, mí. Meli kpli o, yi dzi na. Atsitetsie fɔ. Aha, nu ye dzɔe nye be edukplɔla ya ɖeko va be yewoagbe, NPP gɔvimɛntia ɖeko dzi be yewoagbe dua katãkatã na mí. Wodzi be yewoagbe dua, wogbe dua hã vɔ. Yewo dumeviwo koe atrɔ susu awɔ nui. Evelia, efiawo ƒe nya míegblɔ. Mía, míagbe, mía, míava ŋlɔ ame siwo fia wo nyateƒe tom na mí o. Wodzi be yewoagbe dua alo wogbe dua na mí kura. Eke nane dzɔdzɔme le aŋlɔ du ma, aŋlɔ me fia wo le be woatsi atsitre. Míwo dumeviwo míakpe ɖe wo ŋuti awɔ dɔ ma kpli wo. Gake fifia wotsɔ wo ɖokui va ƒo ɖe dziɖuɖu ƒe kpɔkplɔ te ƒe nuwɔnawo me. Elabe míaƒe dekɔnuwo, aŋlɔ dekɔnuwo meganya, mega ɖeviwo fiam nu fia hã o. Nusianu gblẽ na mí. Ta enye ya míetɔ tsi fia nyateƒe tom míele. Efia wokɔ wo ɖokui kɔ ƒo ɖe pati pati nyawo me ta na be naneke megadim o le míaƒe Ghana ya o. Ta wole be, ke mole be ne dua na mía dua gbã ge ɖe wo ŋu, míawo ŋlɔ woƒe, aŋlɔ woƒe fia woƒe ta dzi. Akpe na mi miawoe dɔn. Akpe be nege ɖe Ghana kata koe nenem ƒe nu ya edzi yim le. Ghana kata yi koe efia hawo da flatse miaƒe fiawo. Wo dometɔ geɖewo ƒo wo ɖokuiwo ɖe politics me ta wɔe be leke wodze be woawɔ ŋgɔgbe yi dɔ wɔea megadzi vam o. Good morning, ŋkɔwò kple afi ne mia yɔm tsoe? Míawo be Geshin me yɔ tso akpafo aɖɔkɔ. Akpe, míafo Geshin yi dzi nam, nya ke le asiwò ŋdi ya? Ɛɛ, nya yi ne le asinye ɖe. Ɛɛ, yevowo ble mí le gbegbe be mía tɔgbuiwo be dekɔnu yi ke nye dekɔnu nyanya yi ke ame yi ne nya dekɔnu ye ko le be woakɔ aɖo fia la megali nenema fifia o. Ame ɖe menɔ aƒe nya dekɔnu o. Woava kɔ ame ɖe tso ɛɛ ame yi ne de suku le dugã me menya dekɔnu naneke aɖe naneke o la, woava kɔe akɔ ɖo fiae. Nu ka wòate ŋu awɔ tso dekɔnu, nu ka wòate ŋu afia tso efia, efianyenye ŋu? Ta enua ŋutɔ la ɖeko wòva zu abe yevowo gblẽ mí tso emɔ ɖewo nu, tso mía tɔgbuitɔgbuiwo ƒe game xɔ nuwo le mía si kakakakaka va na be fifi laa la, wova trɔ mí koŋ. Ta nenye be wòzu be English, English dukɔwo meʋu ŋku fifi laa abe leke French, French dukɔwo le ŋku ʋu ɖe yevowo ŋuti le mɔ xe na wo be ne wogate ɖe yewo ŋuti o la, enua gbɔna ƒo ɖe ge. Ne mene o, mía, mía English dukɔ míava zu kluvi me kluvi yi ke ewu nye kluvi wu ne yi mía tɔgbuiwo nɔ kluvi me na wo tsã. Ta akpa ma la, English dukɔwo no ʋu, no, no ɖe susu. Ame ɖe nya dekɔnu ŋuti koa, no kɔe ɖo fia fia. Womegava kplɔ ame ɖeke yi ke menya dekɔnu va ɖo fia o. Akpe. Yo, akpe be nège ɖe eme. Nɔvi aɖe ƒe susue ma, egbɔgblɔm kpui ɖe ko be, Ɖe dekɔnua manyamanya ta ta wɔe be míaƒe fiawoa wome woƒe dɔdeasiawo wɔm o. Ta ehiã be woakɔ ma ɖe yi ke nye dekɔnuawo akɔ ɖo fiae kple susu be nutoa mea nayi ŋgɔgbe. Nɔvi ya va, good morning, ŋkɔwò kple afi ne mía yɔm tsoe? Good morning, fonye Timothy. Metɔ. Ŋ, agbem dzi na ewo kple vinye Jason. Ŋ, exɔe no. Ŋ, Mawu ɖe yra mi katã, Reverend Davɔnye. Akpe kaka, Reverend Wezel. Yoo. Ekpɔe, megblɔ gbe sia gbe be nu yi ke le ŋɔŋlɔ kɔkɔea mea, ne meve eme o kpa, ke Mawu meto nyateƒe na mi o. Elabe egblɔ be nenye be ɣeyiɣia ɖe dema, egalɔlɔ̃, egalɔlɔ̃, nu yawo katã dzɔdzɔm, edunyagblɔlawo, efiawo, ke naneke nye nua o ɖe. Egalɔlɔ̃e. Ne amea lɔ̃ ga, amea lɔ̃ ga, me nɔvia gbete alɔ̃ ɖe gbeɖegbeɖe o. Eyatae efiawo katakata wokɔ wo ɖokui eƒo ɖe politiki teteƒe ɖe sia ɖe. Ta ne party aɖe anya ɖu dzi vɔ, efiawo ma, efia metso ɖeke me ɖe dumevi o. Elabena politician wo tsɔ ɖeke le eme o. Wowɔe woƒe ga yi ke wokpɔ. Yi ma gblɔm miele. Ne wodze dɔ ko wotso yi ɖe abli. Ŋkee na be womɔtɔ ɖe Ghana o. Fifia sususu yi ke wowɔ ne míawo hafi míakua wogbe be ŋdɔ ye hã wɔ do. Ta Mawu ƒe nyae ele eteƒe. Ɖeko meva ge. Fifia mía kplɔlawo, mía nunɔlawo hã, yewo míegava lɔ̃ ga wu xexea katã me. Yewo hã míekplɔ ga ɖo. Míewɔ be nuwo katã wofɔ na. Mawu ɖe yra mi. Kpɔtɔ ɖe nɔ eƒe mi. Yo, akpe na Rev. Ɖe wòaɖaŋuɖoɖoawo ta. 0555716212 ko hã ge ɖe eme na míawɔe kpatakpata kɔa. Leke wò hã nèkpɔe ŋutia? Ɖɔ ɖaŋu ne dukɔ ya hene dukɔ ƒe ŋgɔgbeyi. Elabena dukɔ ya fu kpem ma, nye kpli woe ma efu kpem. Nɔvi ya va, good morning, ŋkɔwò kple afi ne mía yɔm tsoe? Morning. Ŋkɔe nye William ya yɔm agbeŋua kala. Ŋkɔe nye William ya yɔm tso Asama. Yo, leke nye Asama ŋutɔ ame ŋdi ya? Ame ɖe sia ɖe fɔ. Akpe yi dzi nam William. Yo. E, nye hã made nu tso efia nya ya me. E, efia nya ya, nya yi ko mekpɔe do dzesi be e, dukɔ yi me ke fia la, dukɔmetɔwo mekɔna bubu na fiawo o. Ta nu mawoe na be efiawo mete dena dukɔmeviwo tame o. Ta nene ƒe nu ma, ehiã be mia ŋgɔgbedawo miadze agbagba miatrɔ asi nene ƒe nuwo ŋu ale yi ke dukɔmeviwo na woafia nu fiawo bu ma ne woadze agbagba ne woanɔ asi trɔm. Nu ma kple susu be du ɖe sia ɖe ƒe ŋgɔgbeyiyia ne wòatsi dua me loo. Akpe ne mi. Akpe ne wò hã be nège ɖe eme ŋdia, William. Ne ènye fia ɖe be yeƒe nutomeviwo no bu ya ko tɔ koe nye be nàwɔ nuteƒe abe fia ene. Nàkpɔ gbɔ be ŋgɔgbeyidɔwoa wo dzi yim le nutoa me, se kple ɖoɖo nano dɔ wɔm le wò nuto ma me. Wò nutomeviwoa, edze be woabɔbɔ wo ɖokuiwo ɖe tewò. Efia ƒe dɔdeasie ma. Good morning, ŋkɔwò kple afi ne míayɔm tsoe. Dɔ ɖe tɔflawo. Akpe yi dzi nam. Ok, mi fɔ mi ɖe. Mawu ta. Me do gbe na ŋkpɔlɔ kple ame katã le Facebook ŋdi ya me do gbe nu katã. So eme yi dzia ɖe, eme yi ɖe hospital nya dzi. Nu ya ne dzɔdzɔm le Greater Accra ŋutɔ me, edzɔdzɔm le míawo hã míagbɔ le fiya. Le Ketu South afia, Ketu North. Ne le ge ɖe, ne akɔda yi ko wova gbã so du dze yi ɖe Kpedzi mɔwoa, enya be ʋu ne ɖo ʋu fia mega womega dzedze mɔ mɔ eho mɔ to to mo oa, wovɛ tadzeʋu to drivawo elabe wokpɔ be yewo ɖo ɖo akɔ da yi koa, wova gbã mɔ xo kɔ ɖi. Ne ke kɔdzi nanɔ dɔ wɔm, dukplɔla nana kuku aɖo kpe ŋuti me vɔ miava gbã kɔdzi akɔ ɖi va se ɖe gbã wometu kɔdzi o. Fi ke wobe ame no yɔ no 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 kpɔ dɔyɔyɔ le. Vɔ ne ne dɔ kaka ta dzi la ɖua woʋu ɖoɖo kɔ yi yame yameƒu gã yi ɖe yevo de ve kpɔ dɔyɔ ve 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 xɔ dɔyɔ le fima. Va míawo ya ɖe eduwo ko bo ko nono akplɔ ayi ma. Ne ege ɖe high court le tokɔ high court le tokɔ fi ke office ke ka quartier lea le fima nyitsɔ atsi dzadza ma aƒetɔ ma ɖe kpaka agbalẽwo wa agbalẽ veviwo le fima. Womo mo gbɔ gbɔ kpɔm o. Wozɔ ko va adze da wawa adze da wawa. Ah. Kpɔ míawo ɖe. Ne me ku le tɔ go. Alɔ gbegbe fesu ɖe. Iko ya ɖe la do le zi dzi. Tete tututu fɔa. Ne ɖe sia be be nya gbɔa ɖe. Akpe na wò míafo be nège ɖe eme. Edo dzidzɔ nam be nègblɔe be ao eku nya aɖeke memenɔ go. Ne akɔdawui aɖo koa, le yi ke wò hã nèkpɔe koa, meye wòdro wò be nàda akɔ na kɔ nàda akɔ nɛ. Ele vevi ɖe. Nɔvi ya va, good morning, ŋkɔwò kple afi ne míayɔm tsoe? Mama Christe ya lo. Mama agbeŋu ake. Agbeŋu ake lo. Yo, yi dzi nam. Mede akpe ɖe Mawu ɖe miaƒe agbe ta lo. Be wògana be kɔsiɖa ƒe ŋkekea gasu mía si míawoe se vivi kɔsiɖa gbe. Mm, ah, mage ɖe eme. Ekpɔ mí ya dzɔdzɔm fi wogbã kɔdzi makɔ ɖi womewɔ naneke tso ŋu o. Wova kɔe de mía dɔwɔwɔ xe ya gbɔna fia ma. Eyi ke ya gadzɔdzɔ ge ne míaƒe bank ya ko be yewo gbagbã ta yewo se be anyigba ʋuʋu gaɖo anyigba ʋuʋu ge ta egbagbã ge ta eye yewo bubu tu ma. E, ne womedze agbagba o nenema ke wogagbɔ le anɔnɔ ge nye ma ko wofu ɖe ne mí dumeviwo. Nenye be nufialawo woƒe dzidzeme vea, leke nye ame ƒo ɖi ge akpɔ zãlã anye ŋu, ebli fe mele ŋunye o, ŋdoŋui fe mele ŋunye o, kɔ nyanya be nyemeyi gava asie ŋu o, fonye. Eƒo ɖiɖie nana dɔ zɔnɛ. Wo ŋutɔ woɖui taflatsi, woƒe ƒodo katã de ami taflatsi. Ame aɖewo wɔ be ke efu wofɔ dzidzi ge ne wova zu nyɔnu wofufɔ gadzi taflatsi. Ne wo ŋutɔ woɖui de ami nenema eye tsitsa yiwo ke sie ŋuwo siwo le afi ma, tsitsawo meva kpɔm ɖe ɖeke me o. Ƒoɖiɖi kple dɔwɔwɔ ye zɔnɛ. Nenye be meyi ɖe míaƒe fiɔ gbɔ nye nyateƒe matrɔmatrɔ, Aƒetɔ Yesu va ɖe, awu nu geɖegeɖe le eŋuti gake ɖeko ko ɖokui na ɖe mía ta. Ta ne be yeako ɖokuiwo na ɖe du ta ɖe, ɖe na asi de ge le nusianu ŋuti alũ dumeviwo. Gake mía zɔzɔ ŋu fia míaƒe fiaɖewo ƒe agbenɔnɔ wo dumeviwo wum ale gbegbe. Wo dumeviwo wum na be dumeviwo va tu zu kluviwo. Wo dumeviwo le du me wode vovo ge do kpe le abe ŋka ega lɔlɔ emɔ sia mɔ dzi ke yewoa tɔ kpo ga nenye ɖewo ɖewo dumeviwo wu ge ɖewo wo fia ge hafi akpɔ ga hã wo wɔ ge ede dumeviwo xaxa me ye ta ɖe míaƒe fiawo kple ame yiwo katã nɔ ŋu ɖaŋu ɖo na wo ɖe ne wodze agba ne wotrɔ susu ne wodo ɖa le ga lɔlɔ gbɔ ne wowo nu nyui le dukɔ me ne dumeviwo nalɔ̃ wo efia ɖeke megagblɔ dumeviwo wo me yewo bu mo ta ke Yesu ne Yesu be yeagblɔ míebu yewo ɖe míebu yewo ɖe ate ŋu aku ɖe mía ta. Mete ku ge ɖe mía ta o, fonye. Ele bɔbɔe be wòaku ɖe mía ta. Gake Yesu nye lɔlɔ̃tɔ ɖe elabe enya be ame kplɔƒee va. Ta ne wò hã nèva be yeakplɔ me kɔ, ele be nàɖe asi kɔʋumelokpo ŋuti taflatsi. Ame ɖe sia ɖe kɔʋumelokpo le eŋu. Ta ne èva kɔ, ɖe asi nya mawo katã ŋuti nàkplɔ dumeviwo le ŋuti va aƒea me. Akpe. Akpe na wò be nège ɖe eme ŋdi ya, Mama Christa. Míeda akpe ɖe wò aɖaŋuɖoɖoa ta. Magaxɔ ame eve koa ma atu kaƒogoa 055571 6212. Ɖo ŋku edzi be wɔnae nye agbeŋdi, Avenɔ TV ya kpɔm nèle. Nu yiwo ke ko nenye nya ɖewo fɔfɔm ɖe te le dukɔ ma yi mee nye kple nye dɔwɔhatsi Dziedzɔm Happy Dara míedroe ke mele wò hã gbɔwò be mase wò nutsotso ku ɖe eŋuti elabe nye kpli wò míehiã ne dukɔ ya ƒe ŋgɔgbe yi. Megblɔe be ne dukɔ ya fu kpem maa, dukɔ ma mee wònye o. Míawoe le dukɔ me ta míawoe fu kpem. Ta hiã be míakpɔ gbɔ be nu yi ke míawɔ abe dumeviwo ene kple susu be dukɔ ya menafa míanɔa, míanɔ xema wɔm gbawo tso gbe. Ekɔ dzi yi ke wo emu, ekɔ ɖi va de asi ne fifia eƒe ne kple edzi vɔ va yi wo metua, etetem ɖe dzinye ale gbegbe. Good morning, ŋkɔwò kple afii ne míayɔm tsoe? Afonye Timothy Agbeŋlɔkela le ke eh, Doctor Bawumia Sam. Akpe kaka woe zɔ. Ya. Idzi nam sia meli kpli o. Ya, ŋee medi be magblɔ kpui koe nye be xoxoxo míenya be titsawo le Ghana tso gɔmedze sukuwo katã va do ɖe suku kɔkɔ be titsawo le Ghana katã kɔ. Bubudede ɖeke menɔna wo ŋu. Woƒe salari nyawo ɖea fu. Kaka de asi ɖe egbea no nye nublanuinya ŋutɔŋutɔŋutɔ. Maɖe asi ɖe ŋgbe akpa ma mage ɖe míaƒe fianyawo dzi. Hekpɔ be nu yi dzɔ hafi bubu meva le fia eɖewo ŋue nye be efia ɖoɖo fia eva zu protocol. Ne ga le asiwò ɔ, kɔ wo ɖo fiae. Evɔ tsa bleme ɖe, menɔ nenema o. Tsa bleme nɔ vɛ ka zikpuia ke dzi ɖe fia ɖu ge ɖo kpɔ be ɖe zikpuia ɖe meka dzim wole. Zikpuia ŋutɔe tɔ asi ame dzi. Egbea megale nenema o. Ame yi ne dze ne wòaɖu fia ma me, ame ma megafia ɖum o. Ega va fia ɖum. Efia enu ko dzɔ fifi le afia nye be ame aɖewo lia wobe dziɖuɖu megãe ta ne yewotso ɖo fia ewɔ ge be efiaɖuƒea ŋkɔ ɖi ne nane hiã. Oh. Medo da flatse na wò, Ɖɔkta Bawumia San, be ne ège le ka dzi. Ɖaŋu nyui aɖe wònye ɖom nèle hafi. Medo da flatse. Nyemagaxɔ ame aɖeke o. Ɣeyiɣia tsi tsitre ɖe mía ŋuti ta. Ɣeyiɣi nyuitɔ ma mígakaƒo goa ƒu ge yi ke mia age ɖe eme. Mía nɔvi Ahadzi Countess, good morning. Meda akpe be ne míakpɔm ŋdia. Richard Amuzu, mekpɔ wò tɔxɛ. Isaiah Nyoƒe, akpe be wò hã ne míakpɔm. Mía nɔvi Kojo Domene Tsatsu akpe be wò hã ne mía kpɔm le ŋdia ƒe ekpa dzi. Efia Ophelia, good morning, ne mía kpɔm ŋdia tso South Africa, Johannesburg. Meka ɖe edzi be South Africa tɔwo katã wo efɔ ŋdia. Dzebu George akpe be wò hã nɔ ɖeka kpli mí le ŋdia ƒe akpa dzi. Ta ye nye ma, abe le yi ke míegblɔ me enea, Míaƒe ŋgɔnɔlawo le dukɔa me, ne wodze dɔa, daflatse, wodzona yi ɖe gbetadukɔ me, yevublotsi ava yi da gbe le wo ɖokuiwo ŋu. Keŋkee dzɔ kɔdzia viviviwo ke le mía si le dukɔ ya mea, miemu ɖewo kɔ ɖi be yewoagbugbɔ tui, eyi hã mietu go. Daflatse, ame yiwo ke da kɔ ne mia, hafi miava le afi ma, woƒe agbee ma mietsɔ tsaskele ƒo mi, woƒe agbee ma mietsɔ bo da mi. Evɔ miawo ŋgɔnɔla ɖewo le dukɔ ya me fia, nenye daflatse, eŋɔe mienye hã ŋɔ ʋẽ tso me akpa hã, ke miele du dzi yi ɖe kɔdzi le yevublotsi be egbã ŋɔ ya yewo nyea, eŋɔ ʋeʋẽm akpa, wonekpɔ be ŋkee gblẽ tso yewo ŋuti hã. Gake kɔdzi yi ke le dukɔ ya me, dumeviwo nanɔ zazã maa, miegudu kɔdzia kɔ ɖi be yewotutu, yewotu gea, mietum o. Ko fika yim míele abe dukɔ ene? Nu yiwo tɔŋgbi emia dzi de ga. Nu yawo tɔŋgbi. Kɔdzi ma ne mietui fia ʋuu ne dziɖuɖu ye mui ƒu anyi. Dziɖuɖu ye gu dutema la e la General Hospital la kɔ kɔ ɖe anyi. Ta ne nye be abe le miegblɔe fia be yewotsɔe ɖe agenda 111 te ye miete ŋu ŋu o hafi do le zi dzi o. Kɔdzi ma menyi be miete ŋma gɔmedzega ŋu ŋu within 4 months o alo within 8 months hafi miava yi da akɔ le eƒe yi ne gbɔna me o. Ta nenye be miewu ŋma ŋu o, alo miedze egɔme kura o, dziɖuɖu bubu yi ke vava ge yi hã meva yi dzi o ɖe, ke mía nɔvi yiwo ke nele nuto ma me, lekee mibe ne wowɔ le woƒe lãmesẽnyawo ƒe akpa dzi? Biabia ya wɔa ye wòdze be míanɔ biabia mía ɖokuiwo gbeawo tso gbe. Nu yi ke mète wɔ ge o ko mègate ɖe eŋu o. Nu yi ke mète wɔ ge o, mègagogoe be yeayi ɖe wɔƒe o. Ele veviɖe. Dzidzɔ ma atrɔ ɖe gbɔwò ne na afia mí enu ŋdia eyi ke míelé ŋku ɖe dukɔmenyawo vɔ. Ehiã be míase lãmesẽnyawo yi ke Míaƒe nukpɔla veviwo woada gbe le wo ɖokuiwo ŋu. Ye wò kɔdziwo mum ma, wò nufiafia ya ayi ganɔ kpekpem ɖe amewo ŋu elabe ne wò kɔdziwo mum kɔdziwo me wogali o, ke hiã be nàtrɔ zu woƒe ɖɔkitawo anɔ nu fiam wo yi ke wo ŋutɔ woanɔ gbe dam wo ɖokuiwo ŋu le aƒe me. Ta yi dzi na mí sia. Akpe e míaƒe nukpɔlawo ayi ade be míagalé ŋku ɖe nu ɖeka eve ɖewo ŋuti yi ke ade míaƒe lãmesẽnyawo dzi. E ŋdi ya nu yi ke ŋuti míeŋku le ɣe ɖo koe nye be aleke míawɔ hafi ʋu natra to lãme na mí ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu. Nyateƒee nenye be eʋu le ʋuteƒe eye wòtsatram ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu afi sia afi ko dzi be ʋu natrɔ ayi ɖe woƒe lãme yi ke ate ŋu wò dɔ wòyi nenemaa, nu sia nu ezɔ ɖe ge ɖe ŋgɔgbe. Ne eʋua tsatram nyuie yim ɖe afi sia afi afi sia afia, ewɔ ge be woƒe susu hã nanɔ te ŋu aɖa nyuie elabe susua ehiã ne ʋu ne wòakokɔ wò dɔ. Ta nenye be ʋua yim ɖe susua gbɔa, edɔ wɔ ge nyuie ale yi ke dze. Nenema kee ewɔ ge be woƒe dzi hã nanɔ nɔnɔme nyuitɔ ŋu ahawɔ dɔ. Mí katã mínya be edzia ehiã ʋu sugbɔ ne wòkɔkɔ wò dɔ ta ne edzia mesishim ɖe dzia gbɔ nyuie oa, edzia hã me nɔnɔme nyui aɖeke menɔ ge ahawɔ dɔ o. Nenemae wòlee nye ma. Nenema kee míaƒe ʋumekpoxɔnuwo katã, míaƒe nu yiwo katã ke le lãme na mí wɔna dɔ kɔ. Wo katã ɖe sia ɖe kloe wohiã na míaƒe ʋuwo hafi ate ŋu azã ko wò dɔ. Susu ma tae wòzu wòhiã be eʋu natra to ʋukawo katã me na mí le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me be wòate ŋu awɔ dɔ. Míaƒe ʋumekpoxɔnuwo katã, míaƒe nu sia nu yi le lãme na mí heʋãna kɔ na wò dɔ ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu. Ke nenye be eʋua va tsi akpa ɖeka alo metsatra nyuie o ale wòdze be wòatra o ɖe, nu yiwo katã wogadɔ ga, megadɔ wo go o, wo katã wova tsi kplu. Ewɔ ge be wò amegbetɔ agbɔna ga de ge loo alo nu gã ɖe gbegblẽ ge tso ŋutiwò. Yi nenye be Mawu mekpe agbe ɖe ŋuwò alo Mawu meve ŋuwòa, àte ŋu atrɔ megbe to xema hã me. Susu ma ta lee míawɔ hafi ʋu natra to lãme na mí nyuiea? Ehiã be míawɔe. Menye ɣesiaɣi míanɔ atikewo mim loo alo anɔ anyi ɖe dɔyɔƒewo koe o. Ta nu yi ke míate ŋu awɔ hafi ʋua natra nyuie koa? Gbã, ehiã be míanɔ kame hem ɣesiaɣi. Nenye be èli fia ko ye nèŋlɔ go nyuie kaka nàɖe afɔ be wòyi de ga afɔ nɛ. Eʋua metra to afi ma o ta afi ma de ga ye nèbe yi de ga afɔ na ye. Ehiã be na nahe kame. Ne èhe kame dzobo nyuie fine kɔa, ke eʋua eka hã he woƒe ʋumekawo katã alo ʋukawo katã wohe ke eʋua sra tome nyuie kɔa, ke eyi afi sia afi. Nu sia nu yi ke hiã na ʋua kɔ ekpee kokɔ wò dɔ. Ele ɖoɖo nyuitɔ ŋu ke de blibo abe amee ene. Taflatse ame yiwo katã ke enona gbe vɔ, enona cigarette, enona weed, cocaine kple nuwo katã, enuwo katã nono enana be neva ɖo ɣeaɖewoɣi eʋua va etsina akpa ɖeka. Míeva gblɔna be eka me va mia alo eblock, enuwo va mia ka me, enuwo va tre ɖe ka me hete ɖe ka me kɔ eka eʋu ka me mia ele be ʋua megatsatra ge o. Ta anyo be ame yiwo katã ke nona nu mawoa woakpa nono. Ne be miekpa nonoa, ewɔ ge be enuwo katã ke va bla, eɖimewo katã kple dzudzɔmewo katã ke va bla ɖe ʋukawo me yi ke wɔe be eʋua megatsatra mɔ o. Wo katã wokɔklɔ ge alolo adzo ƒiwo ke eʋuka mekɔ azɔ. Ne wokɔkɔa, ke ʋua etsatra nyuie ayi afi sia afi ke megadɔ ɖeke le ge o. Abe etsɔ hã nya afi, nyitsɔ hã nya afi. Ɖe ale yi ke ʋua metsatra mɔ o ta o. Ta ehiã be míaɖo ŋkui. Ne míaƒe gbesiagbe nufiafiawo mea, megblɔnɛ zi geɖe be amagbewoa, Mawue wɔe na mí amegbetɔƒomewo be míazã. Ebe míɖu amagbewo míatsɔ mamlɛa ayɔ dɔe alo ada gbe le mía ɖokuiwo ŋuti. Ta anyo paa be nànɔ amagbe yawo zãm. Vevietɔ nenye be ame yiwo katã ke le dugã me womete ŋu kena ɖe amagbewo ŋuti kabakaba oa, green tea li, black tea li yi ke miate ŋu azã anu. Ne minui egbe ko nye, ne minui koa, eklo le ame na mi, aklo ʋukawo me, ewɔ ge be ʋua nate ŋu atra nyuie ato ʋukawo me. Ke eʋua gale ɖoɖo nyuitɔ ŋu koa, ke mikpɔ eʋua ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu ate ŋu atra ɖe lãme na mi abe ale ke wòdze ene. Nenema kee nàɖu nu nyuiwo katã ke me eʋu ana wò ʋua dodoe akɔa, dze gbagba nànɔ nuwo ɖum. Elabe ɣeaɖewoɣi hã nenye be ʋua mesu gbɔ oa, ale wòdze be ʋua nasi, eʋua natra to ʋukawo me hafi wòate ŋu awɔ dɔ. Ɖe ale yi ke ʋua mesu gbɔ o ta mete ŋu tsatra ge nenema o. Eo, ne wòtsatra hã ɖeko no yim lulululu abe ale ke etsi vi ɖe nanɔ tsitsim to gata me ene ko mede naneke o, nenema koe. Eye wònye be mesu gbɔ de dziƒo ta mete ŋu yina nenem ƒe ʋumekpɔxɔ nu yiwo babla ge nyuie ale ko dzi be wòabla ne wòawɔ dɔ le susu ma ta. Ehiã be nàɖu nu yiwo katã ke me amenyinu le ana wò ʋu adodoea kple susu be nàte ŋu akpɔ ʋu wòatsi to wò lãme na wò nyuie be nàkpɔ gbɔdzɔe. Ẽ, le akpa yi godzi me hã, míehiã na ɖiɖiɖeme aleke gbegbe. Ne edɔ wɔm mía kɔ, ehiã be nàɖi ɖe eme. Ame tsitsiwo doa lo be, Kluvi wɔ dɔ zãmadoe aɖeke meli o. Ne èzɔ edɔ wɔm kakaka wòva ɖo akpa ɖe, ehiã be nàkpã, nàva yi ɖi ɖe eme ne ŋke nàyi dzi loo alo nàxo gaƒoƒo aɖewo hafi nàgatrɔ ayi. Gake ne ètu ɖe nu wɔm gaƒoƒo ɖesiaɖe, ɖaʋaƒoƒi ɖesiaɖe le dɔ mea, woƒe ʋumekpoxɔnuwo katã ɖeɖi te wo ŋuti, woƒe ŋutilã ɖeɖi te eŋuti. Aleke nàgadzɔ asi hã megava li o. Taflatse ne ku woƒe asi nèlé nane eye nèdɔ wo ŋu nelé enua ŋu keke wò dzidzia ne ɖo ɖe asi ŋua ŋuti aleke nàgadzo asikuiwo hã nàʋu asi me asikuiwo nadzɔ hã eva zu dɔ ele abe veve sem. Eyi ke asikuia ŋlɔɔ, eŋua megate ŋu tsatram o. Susu ma ta ne dɔ ma hiã be nàkpɔ gbɔdzɔe, nàkpɔ ɣeyiɣi aɖe nàɖi ɖe eme kple susu be woƒe ʋuka nagamlo, eŋua natra to le ame katã nu ayi afimawo katã ke eɖi ɖe eme vɔ nyuie koa, ŋusẽwo yeye gaɖo eŋuti o ke etso egayi ɖe woƒe dɔ dzi. Eyawo katã wɔ ge be eŋua natra ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu ye megadɔléle kutsetse aɖeke hã kpɔ go elabe eŋua ƒe tatra hã ewɔnɛ be ʋumekpɔxɔnu yiwo katã ke wɔna ʋudɔléle kutsetsewoa, wonɔna te ŋu hewɔna dɔ. Ye eŋua ŋutɔŋutɔ le ɣeaɖewoɣi hã ewɔna dɔ, ewɔna avu dɔléle kutsetse aɖewo yi ke wɔnɛ be dɔléle kutsetse aɖewo mete ŋu gena ɖe lãme na mí o alo tsina lãme na mí o. Ta ne ʋua gbɔdzɔ alo ʋua megatatram oa, ne dɔléle kutsetsea va, ate ŋu atsi fi ma, awɔ dɔ agblẽ nu tso ŋutiwò. Ta míaxɔe de dɔwɔwɔ me ŋdi ya, míawɔ ɖe ɖoɖo yawo katã dzi be eŋua nate ŋu atra to lãme na mí le ɖoɖo nyuitɔ nu, be míanye ame deblibo anɔ anyi ɣesiaɣi. Menye be ɣesiaɣi míanɔ anyi ko etsɔ hã ƒua, ŋtsɔ hã ƒua, míava fi, míava fi ya, ne míadzi de go. Akpe, se ɖe metrɔ gbɔ. Akpe na wò Dziedzɔm ɖe lãmesẽnya vevi ya ke nègakɔ da ɖe míaƒe nukpɔlawo gbɔ. Ta ele vevie be mia katã regular exercise, míanɔ kame tem, ano míaƒe lãmewo hem kɔa, kple su be eŋua natsra le lãme ne mí nyuie ɖe abe leke nye dɔwɔhati gblɔe. Mía maɖo ne mí li koko be yiyi de ga fɔ nɛ. Ega ɖeke mele yiyi si o. Eŋua yi ke va zi ɖe akpa ɖeka ye wɔe be ne li kɔ ke wɔ akpa ɖe ku yi gbaa no wɔm yii ta ehiã be leke nye dɔwɔhati gblɔe kɔa mía katã mía azɔ ɖe edzi. Mía nɔvi ati gã ewɔe nam. Good morning ewɔe nam. Meka ɖe edzi be eli sesi ɖe le ŋdzia. Abu Martins mekpɔ wò tɔxɛ. Wisdom Sesi Mekpɔ wò tɔxɛ ɖe James Mawko, dɔmegã ne JMTV, agbe ŋdi bɔkɔ nɔ. Meka ɖe edzi be wò nutometɔwo katã le gɛ godzia wofɔ le ŋdia ƒe akpa dzi. Please my regards to Abor Senior High School teaching and non-teaching staffs as well as the student body. I pray that as they started the exam, may God grant them all that they want. Ŋi yi ke ko gblɔ me míafo um, Mensa etɔ̃ nam lee nye be yetso gbedonami tɔxɛ ne abɔ nufialawo kple me yiwo katã yi ke mo ŋviɔ vevietɔe nye sukuviawo eyi ke wodze woƒe dodokpɔ ŋɔŋlɔ gɔmea, Mawu gã geʋli ya ŋutɔ nenɔ kpli wo, wòana wo nyasa kple nunya ƒe gbɔgbɔ, wòana wo gbɔgbɔ yi ke ɖoa ŋku eŋu dzi na ame be woaŋlɔ dodokpɔ ado le eme yi ke dodokpɔ me tsonuwo katã na anɔ eteƒe pɛpɛpɛ. Gbedeasi ya tso mía nɔvi Mensa etɔ nam Robert gbɔ yi ke yiyim ne abɔ Senior High sukua nufialawo kple sukuvi yiwo katã yi ke ko dodokpɔ mamlɛa ŋlɔm fia. Akpe masi ɖe afi ya yi ke míaxɔ dometsotso kpui aɖe wɔ ne nye agbe ŋdi Avenɔ TV ye nye ya kpɔm nèle. Ŋkɔ nyee nye Sedem Timothy Hamilton. Ɖo ŋku edzi be nya geɖewo fɔfɔm ɖe te vɔ míeƒo ƒu wo de agbalẽawo me yi ke nye dɔwɔhati Beauty Agbedzi ge sewɔnu kple eƒe amekpekpewo Wogbɔna dzi ge ŋdia. Megblɔnɛ zi geɖe be na aɖo to gbalẽawo elabe enyawo fɔfɔm ɖe te le akpa ma yi ke hã na asi wo ga mɔnukpɔkpɔ na go na ge ɖe eme. Ne na ɖe nu me le yi ke hã nèkpɔe be wòanɔa. Na awɔe nenema. Mègayi afi aɖeke o, agbeŋdiwɔna gadzi míegbɔna fifi lae. Goo ne ʋedukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbuiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nu vava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nu vavawo abe telawo ƒe mashinwo, agbledelawo ƒe tsikeŋuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe drayawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã. Mobile fonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina, eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vavã siawoa, ne ga mele asiwòa, màte ŋu aƒlee o hee. Ke fiɖa vivisese Loyalty Raffle bea na wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso one cedi alo gadze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vavã siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake, *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afi ma, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖo yi hã ɖa. Ko ne èɖui ɖa vɔ kɔ, ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vava siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖui ɖa. Kɔ evɔ hee, fifia emɔ ʋu azɔ. Wo message na ge wò abe le yi ke ko ne be yeaɖe ga message va na fi ne approve nɛ enea, eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ hee, megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one Ghana cedi alo gadze ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vava yawoe. Gake ne nyee nye wò, made wò wu one cedi elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vava yewo dometɔ ɖe. Yi le kɔsiɖa me hã, àte nu dam ne be yeade ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afi ɖe agbe míava yɔ ŋkɔwoa. Emɔɖeɖe li faa. Mègagbe tem ɖe edzi na wò ake be one cedi alo ga dze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔasi yiwo. Ŋkee ganyɔa wo xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwò ɖe wɔna ya me. Ke le afiɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ be wo dometɔ ka mee nu vavã xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ míhe ge vɛ TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzoa dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋutiwò o. Ta dze agbagba nàƒo ɖokuiwò ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo nu. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle.